Kepada unsur Muspika, Bapak Camat, Kapolsek, Danramil, juga kepada Bapak Mukim geutanyoe, juga yang mulia dan yang terhormat panitia dakwah beserta seluruh jajarannya, juga yang mulia dan yang terhormat kepada seluruh hadirin wal hadirat yang ka berhadir. Dan yang terakhir kepada Teungku protokol yang ka geuprotokoli lôn tuan. Hadirin yang dimuliakan Allah, geutanyoe alhamdulillah malam nyoe berada dalam saboh malam yang sangat luar biasa, yaitu malam nisfu Sya'ban. Maka talakée bak Allah, Allahumma barik lana fi syahri Sya'ban wa ballighna ya Allah fi syahri Ramadan. Beuneubi lé Allah keubeureukataan dalam buleuen Sya'ban dan beugeupeutroh geutanyoe lé Allah beutroh dalam buleuen Ramadan. Hadirin yang dimuliakan Allah, alhamdulillah, gampông geutanyoe, gampông Beurangong nyoe sangat luar biasa. Le that keuleubihan nyang na lam gampông geutanyoe nyoe. Peue keuleubihan nyang peurtama, keuleubihan lam gampông geutanyoe, di saát Nabi watée neu-Isra dan Mi'raj. Nan deungoe droeneuh mi? Watée Nabi neu-Isra dan Mi'raj, watée Nabi troh bak aras, bak langét nyang keutujoh, Nabi geutanyoe neukalon keunoe u bumoe. Watée neukalon keunoe u bumoe, deuh cahaya di bumoe nyoe na cahaya nyang bisa teumbus ban tujoh lapéh langét. Na teumpat nyang beucahaya, cahaya jih teumbus ban tujoh lapéh langét. Aci takalon na teumpat nyan lam gampông geutanyoe peue hana. Nyang peurtama, teumpat nyang na cahaya, cahaya teumbus ban tujoh lapéh langét, itulah masjid. Masjid. Al-Masjidu Baitullah. Selain daripada Ka'bah nyang geulakab deungon rumoh Allah, teumasok masjid. Maka gampông geutanyoe saat nyoe lôn deungoe nyang pat lam Rabo na masjid woe keunoe cit geupeugah. Meunyoe meunan gampông nyang ka na masjid ka gét. Gampông meunyoe ka na masjid, ka geutreun malaikat. Maka meunyoe geutanyoe tajak u masjid, nan deungoe lé? Peue jeuet karu that-that? Oh, teungoh bagi makanan. Maka malam nisfu Sya'ban nyoe na nyang geukheun lé ureuëng malam bak, padahai meutuléh Bara'ah. Bara'atum minan nar. Malam geupeulheueh lé Allah, geupeumeurdeka geutanyoe daripada apui nuraka. Tapi ureuëng Aceh kon Bara'ah geukheun, na nyang geukheun Buru'at. Keupeue geukheun Buru'at? Sabab na geuba bu meulasah. Jadi bahasa geutanyoe meunyoe mangat tapeugah, nyang na teuingat cit keumpeuen teuka. Maka malam nyoe bagi-bagi makanan, nyang teungoh bagi makanan hana geudeungoe dakwah nyang teungoh geuh nyan. Beupajoh ju nyan nyai lé mantöt, habéh nyan tadakwah. Ka? Sebab sifeuet nyoe ureuëng Aceh meunan, na sakai bi makanan nyang keu teungku hana tinggai lé. Geutanyoe nyang jak u masjid, aci deungoe siat, ikah nyak nyang ka na piala jak woe ju. Nyang ka lheueh meutimang hadiah ka jijak woe, aneuk miet cit nyan peureulée, tinggai ma keu mantong. Geutanyoe nyang jak u masjid, sunat tabi saleuem watée trok u masjid, walaupun hana ureuëng seuôt. Sebab masjid nyan tidak pernah kosong, kosong manusia tidak pernah kosong daripada dua makhluk Allah yang lain. Nyang pertama nyang hana kosong lam masjid, malaikat. Meunyoe meunan gampông nyang ka na masjid ka geutreun, ka gét meugampông. Maka hanjeuet kheun-kheun ladôm na ureuëng kheun, keupeue tapeugah masjid raya-raya that, keupeue masjid meu ureuëng seumayang that. Nyan jeuet kheun, nyan meunyoe na ureuëng kheun lagée nyan, ipeugah keupeue tapeugah meuseujid, puta cit meunyoe kon meuseujid tapeugah, rumoh ma kah. Maka gampông nyang ka na meuseujid, ka na malaikat, ka gét. Ahli nyan dalam meuseujid nyan hana sunyi daripada jin Islam. Dalam meuseujid na jin Islam. Geuseuôt lé ureuëng na jin lam meuseujid, Teungku? Na. Pat tanda? Meunyoe tanda mudah that. Taeu na watée uroe Jumat, teungku khatib nyang baca khutubah, ipo yabah bak geukhutubah. Di ureuëng deungoe teungeut sampoe roh yabah. Bék tajak tanyong na jin lam meuseujid, meumeuseujid jin pih na. Na meuseujid jin, na dikeue Masjidil Haram. Meunyoe na neujak u Meukah, dikeue Masjidil Haram nyan lewat nyang keunan beuôk, lewat terminal na tutu manyang lagée jalan tol, rab miyueb nyang keunan lewat, nyan na meuseujid saboh, meuseujid jin. Meuseujid jin, masa Nabi jameun na jin jitamong Islam, yue peugét meuseujid bak Nabi. Maka geuboh nan meuseujid jin. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, malah na jin nyang peugét meuseujid. Di masa Nabi Sulaiman, Nabi Sulaiman keuneuk peugét meuseujid. Nabi Sulaiman nyoe jeuet geupeurintah makhluk ubena makhluk Tuhan, mulai manusia, binatang, trok bak jin. Maka bak saboh uroe Nabi Sulaiman keuneuk peugét meuseujid. Watée keuneuk peugét meuseujid lé Nabi Sulaiman, meugeupeuheuet keuhai tiep jin. Keuhai ubena jin geupeugah bak jin, "Wahai jin, lôb lam laôt, nom lam laôt, jak cok batée nyang na lam laôt. Batée-batée mulia." Nan teuma batée mulia. Zamrud, mutiara, ya kan? Batée-batée permata, batée nyang gét. Rupanya Allah geukeubah lam laôt. Saban lagée kamoe uroe nyoe ilham ureuëng agam sigoe rôn galak keu batée keunan. Nyan hanjeuet batée di Beurangong, Teungku, payah jak u Meulaboh jak mita giok. Sampoe na nyang dom i Meulaboh ka sibuleuen ka bak jak seutôt giok. Rupanya meuteumeung teuk batée ban geupuwoe troh keunoe geuasah, rupanya ka kon giok, ka solar. Lheueh geuasah solar geuwoe geusôk bak jaroe ubé raya trok rumoh, meupaké ngon peurumoh, geutumbok peurumoh, bai teubiet ka Pertamax lom. Maka Nabi Sulaiman neukheun bak jin mandum, "Hai, nom lam laôt jak cok batée ngat tapeugét meuseujid." Maka ibeudôh jin itamong lam laôt jak nom jak cok batée, peugét lah meuseujid. Watée teungoh-teungoh peugét meuseujid, rupanya bak watée nyan Nabi Sulaiman geuteupeue droe geuh keuneuk meuninggai. Meuseujid sekitar meunyoe basa nyoe ka 80% ka lheueh peugét. Nabi Sulaiman teuingat geuh nyoe lôn sang keuneuk meuninggai. Ingat Nabi Sulaiman meunyoe meuninggai lôn meuseujid han lheueh. Maka neubeudôh Nabi Sulaiman neucok kursi saboh neupeuduek ikeue meuseujid. Neuduek Nabi Sulaiman ateueh kursi, neucok tungkat, neuglöng. Neuglöng bak tanoh, neumumat Nabi Sulaiman bak tungkat. Nyang keuhinan meuninggai Nabi Sulaiman. Sira teuduek nyan ju meuninggai. Ubena jin Teungku ikeureuja ju uroe malam, ieu lé ateueh Nabi Sulaiman, ipike teungeut. Ikheun lé jin bak jin laén, "Hai keureuja ju, keureuja ju." Nabi Sulaiman teungeut geuh, nyang meunyoe jaga gobnyan abéh teuh. Rupanya ikeureuja ju uroe malam jikeureuja sabe-sabe jin, akhirnya seuleusailah meuseujid. Watée ka lheueh meuseujid ikalon lé jin Nabi Sulaiman hana geubeudôh-beudôh. Ingat jin, peue geuéh lom meuseujid ka lheueh. Rupanya ineuk peugah hai jeuet. Iheuilah kamu. Nya kamu. Nan tu'oh kamu inoe. Ha, di Aceh Besar nyoe nan tu'oh kamu. Kamu nyang kab-kab, tanoh nyang kab-kab kayée keunan nyang pajoh kayée bintéh-bintéh rumoh. Kamu nyan, artinya kamu bék enteuk sang-sang meunoe. Kamu, aku, dan kamu, kamu na. Ihôi kamu lé jin, hai kamu kah na tugaih laén. Jak kab tungkat Nabi Sulaiman. Ibeudôh kamu Teungku ikab ipajoh tungkat Nabi Sulaiman. Watée ipajoh tungkat, putôh tungkat Nabi Sulaiman. Nyan keuh barô rubah Nabi Sulaiman, barô iteupeue lé jin, oh, ka meulinggai lagée. Maka di kamu nyan sampoe uroe nyoe tugaih jih pajoh kayée. Kamu pajoh kayée. Nyan sampoe ka lheueh meuseujid. Nyan neukalon jin jameun, icok batée lam laôt, ipeugét meuseujid. Kan beda beuôk sagai ngon jin lawét nyoe. Icok batée meuseujid, ipeugét rumoh jih. Uroe nyoe jén lawét nyoe teungku ipajoh péng meuseujid. Nyoe watée tapeugah pajoh péng meuseujid nyoe, bék teubayang geutanyoe bahwa panitia meuseujid, kon. Ina cit ka meunan ku, ikirém péng watée keu meuseujid 100 juta, tateken 100, taijok 90. Tateken 100, taijok 80, 20 teuk, ka ibagi-bagi lé jén nyan. Jén lawét nyoe. Maka hadirin yang berbahagia, nyoe na ureuëng na beungéh, jén, bék jén-jén that, wahai ata meuseujid pajoh kibang kon jén. Ka, meunyoe meunan na meuseujid, nyoe meuseujid cahaya teumbus u langét. Nyang keudua, watée Nabi Isra dan Mi'raj nyan neukalon lom na cahaya, na teumpat nyang cahaya teumbus u langét. Rumoh nyang na aneuëk yatim lam rumoh nyan. Rumoh nyang na aneuëk ya, ureuëng po rumoh nyan berbuat baik kepada aneuëk yatim. Peue ta berbuat baik, geubi pendidikan agama kepada aneuëk yatim nyan. Nyan rumoh nyang na aneuëk yatim nyan, nyan cahaya teumbus u langét. Lôn tuan yakin 1000 persen di gampông Beurangong nyoe na rumoh nyang na aneuëk yatim. Teupo rumoh? Teupo rumoh nyang na aneuëk yatim? Pasti rumoh inong janda. Janda nyan teubagi dua. Toh janda nyang na aneuëk yatim, janda nyang meuninggai lakoe, aneuëk mantong ubeuet gohlom balek. Nyan keuh rumoh nyan nyang na aneuëk yatim. Saboh teuk na cit janda itinggai lé lakoe, kon meuninggai lakoe. Lakoe ka meukawen laén. Ah, meunyoe meunan janda nyan payah takheun janda bolong. Laén peue ta neuneuk kheun. Meunyoe meunan rumoh nyang na aneuëk yatim cahaya teumbus u langét. Alheuh nyan toh lom, meunyoe meunan ka dua boh na lam gampông tanyoe, meuseujid na, aneuëk yatim na, saboh teuk. Na teumpat nyang cahaya meuneumbus tujoh lapis langét, yaitu rumoh nyang na ureuëng baca Quran, atau rumoh nyang na ureuëng baca kitab-kitab nyang meunyangkot deungon syariat Islam. Nyan keuh rumoh nyan nyang cahaya teumbus u langét. Meunyoe meunan Aceh nyoe jameun peureunah meusipreuk cahaya nyang na di Aceh, ho teumbus u langét. Jameun. Pakon lôn kheun jameun? Beda ngon jinoe. Jameun teungku nyan di meuseujid, rata meuseujid di Aceh nyoe, na ureuëng beuet Yasin malam Jumat. Yasin. Di meuseujid na Yasin. Di sampéng meuseujid na rumoh ureuëng baca, "Ar-Rahmanu 'allamal Qur'an." Ureuëng baca surah Ar-Rahman. Sampéng rot uneuen meuseujid na ureuëng, "Idza waqa'atil waqi'ah." Ureuëng baca Waqi'ah. Di likot meuseujid, "Alhamdulillahilladzi anzala 'ala 'abdihil kitaba wa lam yaj'al lahu 'iwaja." Ureuëng baca surah Kahfi. U likot nyan u timu meuseujid na rumoh lom. Alif keu baré a, alif baré i, alif keu baré u, a, i, u. Rumoh blah radeh Abu Tausi. Rumoh blah radeh Abu Wali. A nakum, ba nakum rata ureuëng Aceh, maka teugeujak ureuëng Aceh u Medan jameun, itanyong lé ureuëng Medan, "Bapak dari mana?" Geujaweueb, "Saya dari Aceh." Hana geupeugah dari Beurangong, hana geuteupat lé ureuëng Medan. Ureuëng Beurangong, geupeugah Beurangong, meu-Google Map barang na tuho. Ilôn tanyoe bak teuta-teuta nyan lé ho ka puta-puta aku. Nyan nyang kana Google Map lawét nyoe kan. Meunyoe meunan jameun hana teupat, pasti watée itanyong lé ureuëng nyang na di Medan, "Bapak dari mana?" "Dari Aceh." Itanyong lé awak Medan, "Di Aceh berapa banyak teungku?" Geujaweueb lé ureuëng Aceh jameun, "Banyak teungku yang ada di Aceh sebanyak orang Aceh." Meunyoe ureuëng Aceh na 4 juta jiwa, 4 juta droe teungku nyang na di Aceh jameun. Pakon lagée nyan teungku? Ureuëng Aceh jameun nyan na nyang geuseumeubeuet tufah. Oh, na hanjeuet geuseumeubeuet tufah, jeuet geuseumeubeuet mahli. Hanjeuet geuseumeubeuet mahli, geuseumeubeuet yana. Hanjeuet geuseumeubeuet yana, geuseumeubeuet bajuri. Hanjeuet bajuri, itreun jeuet u yup matan takrib. Hanjeuet matan takrib, jeuet keu kitab lapan. Hanjeuet kitab lapan, jeuet kitab bidayah, kitab masailai. Hanjeuet keu nyan, jeuet Quran. Hanjeuet Quran, jeuet aleh ba geuseumeubeuet. Hanjeuet aleh ba, berarti kon ureuëng Aceh, numpang di Aceh. Paleng bangai ureuëng Aceh jameun jeuet lé aleh ba. Oh, teukeudi na ureuëng laén jak u Aceh, meukawen u Aceh, seumeubeuet cit lagée ureuëng Aceh. Di malam, di tanyoe ureueng Aceh aleh teuh baréh a, alef iyup baréh i, aleh kiyueng baréh u, a, i, u. Di awak Jawa nyang duek di Aceh, seumeubeuet di malam, alef dati, alef bawah i, alef depan u, a, i, u. Ba dati, ba, ba bawah bi, ba depan bu, ba, bi, bu. Di tanyoe ureueng Aceh aleh ipoh ba teuh baréh ab, ipoh takheun basa Aceh. Tapi karena awak Jawa, basa Jawa ikheun alef geubok ba maté. Walaupun cara laén, tapi tujuan, ya, beuna. Jameun ureueng luwa geujak u Aceh lagèe ureueng Aceh. Seandainya nyoe berlaku uroe nyoe kok mantap. Aceh nyoe ka padum ka, 15 thon ka icok lé ureueng Aceh, nyang ka geutanyoe pimpin lé ureueng Aceh, gubernur Aceh, dari GAM, dari datu sampai trok bak bupati, sampai trok bak geuchik gampông. Peue payah tapeugah pamflet mantong, tatuléh bak perbatasan Aceh. Idéh lewat gampông lôn, keudéh lewat Kuala Simpang, tuléh beuraya pamflet saboh. Anda memasuki wilayah Aceh. Aceh bersyariatkan Islam. Silakan anda memakai pakaian yang menutup aurat sebagaimana syariat Islam. Berarti jih tamong ureueng laén tamong u Aceh, beulagèe nyan. Ureueng nyan kan kana, ureueng nyan isu, ureueng nyan nyang bak tanyoe kana pramugari nyang tamong keunoe Banda Aceh. Kana buet, soe buet wakil bupati nyan? Tak, buet Walid Husaini deh. Harus pakai, berpakaian, beupakai jilbab, pramugari. Awak lam kapai, teutrön keunoe Banda Aceh. Jeuet lagak, pakon laén han jeuet. Idéh di ulèe lheueh Teungku nyang ubena bulèk-bulèk ijak u Sabang, tatipèk pamflet beuraya hinan, tameukat kupu, tameukat tupi, tameukat ija krông, tameukat ija teuleukong. Tatuléh beuraya, anda mau ke Sabang, Sabang juga Aceh. Anda harus pakai pakaian Islam. Sebulek-bulek yang datang, tuléh ngon bahasa Inggris, nyang jeuet bahasa Inggris. Anda memasuki Sabang harus pakai kain sarung, yue sôk ija krông. Pakai peci, sôk tupi. Nyang perempuan pakai mukena, sôk ija teuleukong. Di taeu bulèk ka keunong ija teuleukong lé inong. Nyang agam ka keunong ija krông, teuigulong ija krông rot lé, peuék lé lom. Ha, pike ka icok taloe, ka ikat inoe. Keunong tupi bak ulèe, ijak u Sabang, teuijak bak binéh pasi, masya Allah, di taeu pakai tupi, pakai ija krông, nyang inong keunong ija teuleukong, tang-tang cit aneuk dayah lateuk mandum. Bèrèh. Meunan mantong tapeugah peraturan. Nya, tapi nyan han ék tapeugah peraturan, ka cukup aneh. Malah nyang luar biasa, watèe trok gob keunoe, ka tanyoe lagèe gob, kon gob lagèe ta. Di bulèk-bulèk watèe trok keunoe ngon luweue puntông, di ureueng preh ngon luweue kolor. Kon paléh ureueng preh ngon ureueng trok. Tanyoe ureueng Aceh aneh. Hana patéh aneh. Meusi awak Inggréh meureumpok sabé-sabé Inggréh, peue bahasa ipeugah bah? Bahasa Inggréh kan? What is your name? Ya kan? Good morning. Please sit down dan sebagainya. I love you, I love you too, you love me. Kan bahasa Inggréh ipeugah bah? Ya, sabé-sabé Inggréh. Awak Cina teuh meureumpok sabé-sabé Cina, peue bahasa ipeugah? Bahasa Cina, fong shai tong si xiao cong fong si dao ho qing. Sibok di bahasa Cina. Ka. Awak Jawa meureumpok sabé-sabé Jawa, peue bahasa ipeugah bah? Bahasa Jawa rek nanti masuk sekopotok neng kene, ojo lali, ojo mampir kambi aku, aku wis neng kene saiki, iyo, iyo, tenan, tenan, ya, anu. Jawa ngon Jawa bahasa Jawa. Nyang han ék tapike nyang keu awak Aceh. Peurumoh awak beurangong, lakoe awak lam rabo, peugah haba ngon miet sanusia. Sini, sini, jangan ke situ, nanti digigit canggup apa. Ya kan? Ban tajak u rumoh lakoe awak Aceh, peurumoh awak Aceh, mak tuan ureueng Aceh, mak droe ureueng Aceh, peugah keu aneuk miet ka han jeuet lé bahasa Aceh. Alah. Soe sombong tanyoe ngon gob? Sombong dah awak Aceh. Sok-sok tanyoe. Dek, na nyoe, Dek, nggak tahu bahasa Aceh. Nggak tahu bahasa Aceh? Nggak tahu. Tinggal di mana? Di Beurangong. Kayak leku kujak lah. Ka, meunyoe meunan cit neukalon lôn peugah bunoe, jameun Aceh nyoe cahya meusipreuk u langét, rata rumoh na ureueng beuet. Tapi uroe nyoe teunyata ata nyan ka gadôh bacut-bacut, maka cahya nyan ka mulai redup, cahya sudah mulai padam. Taeu teuk uroe nyoe tinggai di Beurangong, di Beurangong nyoe nyang na ureueng beuet Quran watèe lheueh mugreb nyang keu bak dayah, bak balai pengajian, rumoh-rumoh na lom. Pat takue. Sombong geutanyoe nan tuoh lawét nyoe. Ci lôn tanyong bak droeneuh, soe sombong, ureuëng kaya ngon ureuëng gasien? Ureuëng kaya. Ureuëng kaya sombong. Leubeh sombong tanyoe gasien kadang. Aci neukalon lôn meupeugah. Poh 6 seupôt, poh 6. Mugreb lawét nyoe poh padum? Poh 7 kureueng 15, kan? Ha. Poh 6, siteungoh 6 Teungku neujak bak bank. BRI, BNI, BPD, buatan nyang bank-bank nyan. Aci neujak bak bank poh 6, na ibuka mantong bank? Hana. Lôn tanyong bak droeneuh, lam bank nyan na imeukat sampo? Na imeukat pisang goreng teucrok? Hana. Tapi poh 6 ka itôb. Dalam bank, péng mandum. Miliaran péng, poh 6 ka itôb. Ya kan? Kok kujai péng lam bank, tapi poh 6 ka itôb. Saat nyoe lôn seupôt, lôn jak keunoe na lôn teumeung wék-wék keunan siat. Lôn jak kalon teuk di aleur-aleur moto, showroom moto, lôn kalon mandum itôb. Malah uroe Minggu cit hana mipeuhah. Ya kan? Poh 6 seupôt, moto ka itôb. Di aleur moto nyang moto mewah-mewah, miliaran yum di dalam teuh sapat moto nyan, rupanya poh 6 ka itôb. Showroom Honda, di aleur Honda, poh 6 seupôt ka itôb. Padahai miliaran yum nyan, tapi poh 6 ka itôb. Nyang han ék tapike di Beurangong. Ka ibang seumayang mugreb, ureuëng ka idong seumayang, nyang meukat keurupuk lam keudè hana tôb. Kupi tameukat ulée karéng, galom meukat ulée surée nyan. Hana tôb keudè, hai kon mandum lôn keumeung peugah. Soe sombong tanyoe, nyang gasien ngon nyang kaya? Masya Allah. Ureuëng kaya-kaya mugreb poh 6 kadang ka teudong moto dikeue meuseujid. Di tanyoe nyang gasien ka iseumayang aré mantong woe paroh leumo teuh mugreb. Leumo ikeue tanyoe ilikot. Untông hana ibalek keu ikeue leumo jamaah tanyoe bang. Nyan meunan leubeh kureueng. Peulom musém jak u blang, mugreb mantong lam blang kadang. Masya Allah. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, nyan bahagia gampông tanyoe meunyoe na ureuëng beuet. Paleng kureueng aléh ba reutak-reutak nyan, cok hadiah tanyoe, awak cok hadiah tanyoe, teucok piala, teuma piala gadôh jih likot. Raya piala ngon ureuëng. Nyan cukôp hék seumeubeuet model nyan, Teungku. Mangat that seumeubeuet mahli ngon seumeubeuet aléh ba, Teungku. Hana patéh. Bak geuchik droeneuh ureuëng beuet seulimum awai. Teungku imum ureuëng beuet seulimum. Malém-malém that ureuëng gampông droeneuh. Geuchik ngon imum meunyoe dub na nyan dak jeuet meunyoe na acara. Bék geuteunteuen lé nyan, neupeuék beumanyang lom. Béreh nyan. Tapi na paih Pak Geuchik nyoe pih hana treb lé, nyoe pih hana keuneuk ék lé. Ho neujak teuma droeneuh Pak Geuchik. Neupeutheun keudeh geuchik nyan. Oh, takot beungéh geuchik laén, calon laén nyoe. Artinya beu ureuëng beuet mantap, ya kan? Hai, seumeubeuet mahli hana hék. Pakon? Ureuëng nyang beuet mahli nyoe ka peureunah geubeuet ian nah. Meunyoe ureuëng peureunah beuet ian nah, artinya peureunah geubeuet bajuri. Ureuëng meunyoe ka peureunah beuet bajuri, artinya peureunah geubeuet matan takreb. Meunyoe meunan that hék ka geubeuet, barô geubeuet mahli. Ureuëng beuet mahli hana hék teuh. Meusi teungoh taseumeubeuet lalée ngon HP keudroe geuh. Geucok HP lalée ngon HP. Tanyoe seumeubeuet tinggai tageureuhem sagai. Nyang ban tageureuhem neuku maté HP-HP. Aci neupeubeuet efek. Bah beuet efek. Tulông hana keu sagai. Satu. Bah beuet. Ka? Efek maté neupeubeuet. Ureuëng seumeubeuet nyang beuet mahli tageureuhem, hem tageureuhem. Muphom ju. Geucok HP-HP geupeulon ju geuduek meutikui ju. Pakon? Enggak nyan ureuëng ka muphom dah seumeubeuet. Tapi nyang hék model nyoe gua, model duek ikeue nyoe. Nyoe peue tageureuhem, ah? Tageureuhem, ibalah ijih. Peulom meunyoe na meu-50 ita seumeubeuet. Idroeneuh rumoh lhée aneuk miet. Meunyoe biet neuyue seumeubeuet bak yah hai, 3 minggu ôn punyueng gadôh siblah. Bak geuwéng-wéng ôn punyueng. I kamoe 50 droe aneuk droeneuh i balée meuseumeubeuet. Taneuk tarek ôn punyueng iwoe ilapor bak yah, yah ilapor bak Kapolsek. Cukôp jra teuh. Ilôn tuan kali lôn mubuet nyan jameun. Tapeurunoe bak balée, tapeugah, "Sale il jahil tinna sa'anna wa anhumu falaisa sawaan aliman wa jahulu. Ureuëng malém ngon ureuëng bangsat hana saban bak Tuhanku. Ureuëng malém duek di rambat, ureuëng bangsat duek di dapu. Dapu runoe ngak galai. Tapi watée ikheun pane meunan. Saleel jahel tina, tatoh ié hana tima. Ibalek jih. Dan tayue kheun teuh balée, ka kheun laju, ikheun. Aléh pui kheun hau. Ban tajak, ban tadeungoe ka mumang, takheun seungab, seungab mandum. Teududoe meusidroe hana meusu. Takheun lom, keupeue ka iem ka beuet, ibeuet lom, mata thok lom, mata teuh. Tabeudôh tajak, tak peurunoe sagoe nyoe tadi nyang pat, nyang pat ngku jikheun, aléh teubaré a, aléh teubaré a. Imeusu blah radeh, "Teungku, kai cok puréh lôn." Tabeudôh tajak keudeh bék kacok puréh gob pulang. Imeusu blah radeh, "Teungku, kai cok Quran lôn." Bék kacok Quran gob, imeusu lom, "Teungku, kai tarek jakrong lôn." Hai, tampa geunteuk. Imeusu sagoe jih, "Teungku, sakét ié." Takheun bak jih, "Jak treun ju bagah-bagah." Ibeudôh itreun, ijak bak kulah. Nyang meunyoe na CCTV, meunyoe tareukam, jeuet keu filem ngu. Trok bak kulah, litoh ié, icok idong bak kulah. Imeu'en ju ié keudroe lam kulah. Bai eu hana gayong, icok tupi, crông ié ngon tupi. Icok tupi, sôk bak ulée, itreun ju ié, bulut ju mata bajée. Bajée-bajée ka bulut, jiji ka bulut mandum. Watée iék teuh balée, tapike rot lam mon. Tatanyong bak jih, "Ho kajak meunoe kon rot lam kulah nyoe?" "Reubah nunggu." Ban taeu jih ka bulut takheun, "Kajak woe ju keudeh, kok seunang até." Singoh ijak lom, ipeugah akai that lom. Singoh ikheun lom, "Teungku, sakét ié." Teuingat teuh, tanyoe pih ka jeuet keu peungalaman, tabaroe nyoe ineuk peungeut lôn lom. Hanjeuet treun. Sakét ié ngku, hanjeuet treun. Man sakét that, hinan toh, blak itoh. Leubeh rayeuk lom masalah. Balée-balée mandum payah tarah. Ka ijak ngon ié ateueh jam musala, aduhai kadang hinan. Tika-tika musala payah taba bak dor seumir. Nyan neukalon maka cukôp hék seumeubeuet aneuk miet. Padahai jameun watée geujok bak dayah ka tamat Quran lhée goe. Ka jeuet i kitab Masailai, ka jeuet i kitab Bidayah, barô geujak jok bak dayah jameun. Uroe nyoe kon ban teusét bak mai ka geujak jok. Pakon ma nyang jeuet lé? Ayah nyang jeuet lé? Padahai mi, ci neukalon beuh. Ci deungoe lé dang-dang tapeugah keu nisfu Syakban. Hai. Sidroe ayah meuninggai. Sidroe ayah meuninggai. Watée meuninggai ayah na aneuk. Ka nyoe? Ban kiban takheun ayah nyoe hana aneuk. Watée meuninggai ayah na aneuk, nyan tugaih seumanoe ayah, beugafan ayah, seumbahyang ayah, seumbahyang manyét, tanom ayah lam kubu. Bak soe, soe po tugaih nyan? Bak soe wajéb? Wajéb bak aneuk nyoe kan? Di gampông Beurangong nyoe watée meuninggai ayah, soe telepon? Teungku Imum. Lôn tanyong nyang meuninggai yah jih peue yah Teungku Imum? Ci neujaweueb. Nyang meuninggai yah jih, keupeue telepon Teungku Imum? Adak meudeh ka ikheun meunoe Teungku Imum ka jeuet geuteuôt tiga-tiga. "Assalamualaikum." Teungku Imum, "Waalaikumsalam." Teungku Imum neulangkah keunoe, "Bapak lôn ka meuninggai." Geukheun Teungku Imum, "Ka teumanoe ju? Ka peugafan ju?" "Kon keunoe neujak Teungku Imum, watée meuninggai yah lôn na kutelepon kah." Oh, droeneuh tugaih neuh Teungku Imum, tugaih lôn geupeugah keu imum ka geuyue seumanoe yah kah, geuyue dong imum i meuseujid. Ya kan? Tugaih lôn geuyue dong imum, kon geuyue seumanoe yah kah, ka seumanoe ju. Teungku Imum neubantu lah, Teungku Imum, lôn han jeuet, Teungku Imum, droeneuh nyang jeuet. Ilôn kujak beuet awai, kah pakon hana kajak? Pakon hana kajak beuet awai sehingga han jeuet ku, ho Teungku Imum lalée ku ngon chip. Mubuet laju, hei nek keu nyang bak chip nyan yue teumanoe. Oh, Teungku Imum neubantu, Teungku Imum neutulông. Ah, meunyoe meunan sama-sama tulông jeuet. Kiban Teungku Imum, ah, ongkoh seumanoe 500 ribèe. Itu lah aneuk Teungku Imum hana péng, Teungku Imum 500 ribèe. Meunyoe hana péng 500, ka ba bak Dor Samir kadang itimong bloe. Alah, kon lôn imum, nyoe lôn imum meunang göt. Maka beutingat teuh, ayah geutanyoe, abang geutanyoe, geutanyoe seundiri, watèe maté mandum geuseumanoe lé Teungku, nyang beungèh keu Teungku Imum peue cit. Maka uroe nyoe payah tahargai Teungku Imum, bèk tapreh watèe maté yah teuh. Dubna tahargai Teungku Imum, ongkoh lhok luek lam punggong. Seubab watèe maté lam punggong tanyoe geuculok jaroe Teungku Imum. Nyan lakoe neuh, nyan droeneuh laén nyan lakoe droeneuh, lam punggong lakoe neuh nyan jaroe Teungku Imum singoh keunan. Watèe maté. Nyoe watèe udép, ya, culok jaroe keunan, ipoh Teungku Imum. Tapi watèe maté, nyan ka na idin untuk culok jaroe Teungku Imum lam punggong jih. Meunyoe meunan buet culok jaroe lam punggong nyoe ka bahasa gasa lôn peugah, buet culok jaroe lam punggong gob kon mangat that. Meunyoe meunan padum payah taboh yum Teungku Imum uroe nyoe. Beutingat aneuk meutuwah ho neuh ureueng agam-agam, beutingat neuh keu Teungku Imum. Bèk watèe geupajoh breueh fitrah saboh siarè mupèp-pèp bak Facebook tuléh. Ka pajoh breueh fitrah. Dua arè hanjeuet leubeh keu Teungku Imum koh seumanoe yah keuh. Beutingat, kiban cara tingat, leubeh-leubeh ukeue puasa. Watèe neujak u keudè neubloe teumon buka, neubloe beuleubeh. Meunyoe neubloe cindoi lhèe boh, neubloe peuet saboh, sira neuwoe neukheun Teungku Imum pat cindoi saboh. Di ureueng laén watèe geubloe kueh, neubloe kueh meulimong krek, neubloe 10, limong krek ho Teungku Imum nyan pat kueh ngon neubuka puasa. Watèe na leubeh péng neubloe ija krông meudua ôn nyang göt, neucok siôn neujok Teungku Imum nyan pat ija krông ngon neujak meulasah. Lôn seubab seuréng neujak meulasah, kèh dong jak-jak. Neubloe tupi nyang göt ngon Teungku Imum pat seudeukah tupi. Watèe karab toe uroe raya neubloe ija teuleukom, droeneuh neubloe keu peurumoh, neubloe dua ôn, siôn neubungkôh beugöt neujok keu Teungku Imum. Geuseuôt Teungku Imum, "Keupeue kajok teuleukom lôn agam, keu peurumoh neuh kon keu droeneuh." Nyang meunan taboh jasa Teungku, ka, ci neukalon teuk nyang peureulèe peugah ka nyan. Buka, meunyoe meunan, tanyoe sidroe ureueng agam na peurumoh, na aneuk, tugaih peurunoe peurumoh, peurunoe aneuk, nyan bak soe tugaih nyan? Meunyoe aneuk teuntèe tugaih peurunoe nyan bak ayah, droeneuh ureueng inong bak soe tugaih peurunoe droeneuh? Bak lakoe. Nyang keujeuet droeneuh ureueng inong neukheun bak lakoe, "Bang, hantom neupeurunoe-peurunoe keu lôn." Peue ta kupeurunoe? Peurunoe fardhu ain. Peue ta fardhu ain? Peurunoe meusuci. Cara manoe junub beubeutôi. Cara tui seumayang beupah. Cara tôb aurat beubeutôi. Bèk hék neuseumayang teuleukom bak takue neuikat. Sôk teuleukom lagèe sôk jilbab, nyan salah. Watèe neusôk jilbab, pat neuikat jilbab, keunoe bak takue neuh, nyoe yub takue kon deuh. Ah, meunyoe neusôk teuleukom lagèe nyan, bateue seumayang, pakon deuh aurat, pakon? Seubab nyang jeuet ureueng inong nyang jeuet leumah lam seumayang, muka deungon tapak tah muka. Batas muka watèe tatui seumayang, ci keunoe neukalon, lôn peugah, nyoe hana malèe-malèe lôn peuleumah. Siap, nyoe kamoe agam watèe meusilak tupi, nyoe kon bak itimoh ôk nyoe. Nyoe batas itimoh ôk, nyoe éh noe batas muka. Geuseuôt lé ureueng nyang na lam gampông nyoe, na ureueng teungku lam gampông nyoe, ôk gobnyan ilikot itimoh, rot ateueh hana. Peue muka cit kon. Meunyoe meunan batas muka nyan, meunyoe u sampéng nyan bak itimoh ôk ju, keunoe mupok bak binéh punyueng. Alheuh nyan tah muka nyan dimiyueb punyueng, nyan ci neumat iyueb ôn punyueng na tuleueng, nyan tuleueng nyoe cit cimat bak muka droe, bèk mat muka gob ipoh. Nyoe dimiyueb punyueng na tuleueng, nyoe tuleueng nyoe ho meusambong. Nyan, meusambong tuleueng nyoe ka bak punyueng blah rat noe. Nyoe keuh 'oh noe batas muka. Maka watèe tatui seumayang tarah beuleupah u miyueb. Nyoe u yueb beulewat. Supaya eunteuk kadang na nyang hana keunong bacut ka han sah. Maka tarah beulewat. Tapi muka éh nan. Maka nyan keuh éh nan nyang jeuet deuh. U miyueb nyoe tuleueng nyoe, nyoe takue badan. Maka watée neuikat, neusok teuleukom neuikat bak takue, nyan deuh yub keueng nyoe, deuh badan, bateue seumayang. Hana patéh tanyong bak Teungku Imum droeneuh na jak beu sabab. Tanyong bak Pak Geuchik. Nyan kalon, maka nyoe keuh tugaih lakoe peurunoe, nyan keuh maka tanyoe laba that meunyoe na lakoe saleh. Meunyoe lakoe ureuëng beuet, ku mantong. Watée mugreb ibang meulasah. Hayya 'alas shalah. Teungoh ibang. Ilakoe teuh hana geujak meuseujid, tapi ka siap i rumoh. Ka keunong bajée, bajée teulok beulanga. Ija krong teulok kanot. Hana ija ridak, pakai ija andok tuha bak takue. Keunong tupi dak-dak ka kuneng bacut. Sab ka siap, rumoh gob nyang kaya-kaya, ileueng ambal, yum ambal trok, 3-3 juta, 4 juta, 5 juta. Itanyoe ureuëng gasien keupeue ambal, tabloe plastik itam mantong 5000 simeter. 4 meter tabloe payah leueng keudeh u dapu leubeh. Sebab kama tanyoe ilang ruang tamu cit 3 meter teungoh. Maka kana leubeh simeter teuk jipeugah WC likot. Oh, hana tika seumayang tanyoe, hana peue ikheun nyan sajadah. Tacok ija-ija batik peurumoh nyang tuha-tuha, pokok jih beugleh taleueng. Watée mugreb ka siap, lakoe ka siap. Geudong lakoe ka siap, geukheun bak peurumoh geuh, "Hai ho teuh?" Geuseuôt peurumoh likot, "Nyan pat ko? Teungoh kutueng seumayang." "Bagaih beuh." "Gét, neupreh ilée." Sab tamong peurumoh, peurumoh dong rawi, peulom tanyoe aneuëk ureuëng gasien, gasien-gasien tanyoe, aneuëk miet ko ramé ku idong, aneuëk miet peunoh lam rumoh. Cit meunan geupeugah Tuhan, nyang kaya-kaya le harta nin aneuëk. Aci neukalon Raffi Ahmad bak TV. Raffi Ahmad cukup kaya, teungku peurumoh Nagita Slavina, aneuëk miet tok saboh. Ayu Ting Ting teungku kôb kaya ika, aneuëk miet tok saboh. Itanyoe i Beurangong kôb gasien teungku, aneuëk miet tok saboh, saboh Chevrolet. Teudapeue aneuëk miet tanyoe mandum di dalam. Baidong peunoh lam rumoh, bak sagoe kulkas geudeh jih. Ban geudong lakoe siap, ya, lakoe meunyoe na ileumé ka siap, ka mandum, ka, atô sak beupaih, gét. Siap geudong. Nyan lakoe nyang muphom watée geuneuk dong, hi geubalek keu geukalon teumuka peurumoh. Di peurumoh na nyang geukheun, "Lé peue geukeunong malée gob-gob?" Keupeue geu-eu teumuka peurumoh? Sineuk deuh ôk, iteubiet ôk dari teuleukom, sineuk deuh ôk bateue seumbah. Geukheun lé lakoe nyan ôk ka deuh, pulop ôk ilée. Nyan berarti lakoe nyang saleh bisa menjadi cermin buat istri yang salihah. Ija teuleukom ka meuikat bak takue, kheun lakoe, ci ija teuleukom peuék u ateueh lom, beututôp keung-keung bacut. Nyan geupakée teuleukom, ka béreh, ka. Barô geudong lakoe, ka mandum, ka. Allahu Akbar. Peurumoh sampéng, "Allahu Akbar." Aneuëk miet tak ramé nunggu, itu geubi itu aneuëk miet, "Allahu Akbar." Nyang saboh, "Allahu Akbar." Na nyang saboh teuk that treb jih, bak ipulop ni. Allah, oh, Allah, oh, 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 oh. Ka lagée ureuëng seumeuplah bak meuruboh. Nyang ubeuet nyang bagaih that-that, "Allahu Akbar." Béreh. Ya kan? Meunyoe meunan, ya, neukalon. Hana deungoe lé, ya. Tugaih lakoe peurunoe peurumoh. Peurunoe cara meusuci, peurunoe cara tôb aurat, peurunoe bacaan seumayang beurôh-rôh. Seubab seumayang nyoe mi meutuah lagée bahasa Aceh cit, lagée bahasa laén, bék ôk salah takheun ho laén iplueng. Hana beutôi? Hai. Bahasa Aceh, sidroe ureuëng geucok ija, teungoh geuduek likot honda, iyup. Geusampôh teuk pelak honda. Watée sampôh pelak honda, lewat ureuëng, itanyong lé gob, "Peue ta neupeugét?" Geuseuôt peue ta geupeugét. "Teungoh lôn uet pelak honda," ya kan? "Teungoh lôn uet." Uet pelak honda. Nyan meunyoe teungoh geu-uet, berarti teungoh jaroe bak pelak honda. Tapi meunyoe lewat gob sidroe teuk, itanyong peue neupeugét, geuseuôt, "Teungoh lôn uet pelak honda." Padahai tulésan keu saban, uet ngon uet. Tapi bak cara ucapan bak tapeugah beda. Teungoh lôn uet pelak Honda. Nyan meunyoe teungoh uet, nyan pelak Honda labah keuh. Ya kan? Meunyoe uet bak jaroe, tapi meunyoe uet labah, kan beu saga. Ah, cinta nyang bak droeneuh, cineuk keuneuk kalon teh seumayang droeneuh na beutôi kah? Hai, walaupun seumayang lôn, lôn teh beutôi. Watée sujud bak tika, peue ta neukheun droeneuh, teh neuseumayang. Bék ka kheun, bék ka seuôi kah lé nyang bak ma ku. Ikah tanyoe boleh kacok piala. Teuôt droeneuh mi, peue ta neukheun. Ha? Peubuet jatuh bangun droeneuh. Aci neudeungoe lôn kheun na beutôi. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Na beutôi nyan? Subhana rabbiyal a'la. Hai, lôn tanyong teuh bak droeneuh aleh ba. Nyoe peurunoe aleh ba, nyoe peurunoe maling ku teuh bak anjing lôn. Nyan tugaih Pak Keuchik nyoe. Subhana rabbiyal a'la, aleh ipoh in teubareh a. Aleh ipoh in teubareh a. In ipoh in teubareh a cit. Nyang kheun teubareh o na? Hana? Aleh ipoh in teubareh a. In ipoh in pih teubareh. Saban ka? Ci neu-eu meunoe lôn tuléh. Nan lôn nyang dakwah nan tusoe lé malam nyoe. Abdul Wahid. Ci neukalon Wahid lôn tuléh. Wahid, W A H E, bak ujong lôn boh D, peue ta? Wahid. Tabalek saboh teuk, W A H E, bak ujong bék taboh D, taboh T, peue ta? Pak cit beda. Huruf ka beda, pakon tan baca saban? Meunyoe meunan, meunan jih, Teungku. Meunyoe aleh a, watée takheun a, beuteuhah babah a. Tapi na saboh teuk ain, a. Meunyoe meunan aleh ipoh in. Subhana rabbiyal a'la, beuteuhah babah, ain beumu'at lam rukung. Subhana rabbiyal a. A, a beuteuhah, aleh nyan ain beumu'at lam rukung. A'la wa bihamdi. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Aci tes. Na ureuëng, that payah lagée Teungku, cit payah. Seumayang nyang geutueng lé Allah payah, keucuali seumayang lagée heuet geutanyoe. Allahu Akbar, subhanallah, Allahu Akbar. Assalamualaikum warahmatullahi, assalamualaikum warahmatullahi. Ya Allah, tueng, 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 jok gob deh. Ya kan? Nyan, lé geutanyoe tapeutupat seumayang. Ka, aci deungoe, nyoe pat na juri beuet lam Quran, ci deungoe lôn kheun malam nyoe. Lôn ikot lomba nyoe, pat na juri. Piala ka ikeubah hai raya nyan sang keu lôn. Sidroe ureuëng geubeuet Quran meunoe kheun. Nyoe ayat nyang mudah mantong bak lôn kheun, nyang biasa droe-droe aneuk miet jeuet. Ci deungoe beuh. Bismillahirrahmanirrahim. Ilôn su ka baroe that hana piôh-piôh sebab. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Nyan meunyoe na ureuëng baca Quran lagée nyan geudong seumayang jeuet keu imum atawa kon imum lagée nyan geubaca, bateue seumayang. Meunyoe geubaca khutubah, bateue khutubah. Pakon Teungku? Salah bacaan geuh nyan. Aci neu pat salah. Nyang keu lagée Wahid bunoe Teungku. Bak ahad. Neuwoe rumoh neucok bolpen neutuléh kalimat ahad. Aleh. Ha. Bak ujong neusambong dai maté. Peue ta bacaan? Ahad. Tuléh saboh teuk aleh. Ha. Bak ujong keunoe bék dai neupeugét ta dua titik maté. Peue ta bacaan? Neu ka hana beda. Sedangkan huruf ka beda. Meunyoe meunan kiban Teungku cara baca. Meunyoe, maka ureuëng awai geupeurunoe meunoe. Nyoe cara metode bukon nyoe tajwid jameun. Geupeurunoe lé ureuëng awai meunyoe maté ba tinggai, ta tinggai. Tinggai beuet. Maté ba tinggai beuet. Meunyoe maté dai tinggai. Ha, nyoe deuk ramé ureuëng sot. Cit keumpeuen saja lam ulée teuh. Maté ba tinggai beu, meusi ulul albab. Kon ba maté ujong. Cara baca meunoe. Ulul albab. Nyang kon beu ujong, eh? Meunyoe maté dai, beutinggai deuk. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Meunyoe hana meusu deuk, berarti ta ahad. Ha, ahad. Ta maté kon dai. Makanya, qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad. Tapi nyoe bék salah peubuet. Bék nyoe Ramadan ka toe. Tinggai neumé muda beurangong. Amanah Teungku Wahid malam jih dakwah, sai maté dai tinggai deuk. Meudong di imum. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Deuk. Allahus samad. Deuk. Lam yalid wa lam yulad. Deuk. Wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Deuk. Nyang ka jeuet woe jak pajoh bu lé. Nah, ni teuka tapeurunoe nyoe ka lheueh ba sagai tapeurunoe, kok jai salah lé unggu. Nyang golom laén, golom nyang mubalek bak tabaca lam seumayang. Meutuléh lam seumayang, "Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni." Meunyoe roh tabaca, teutabôh makna kop lagak. Rabbighfirli, basa Aceh, neupeuamphon lôn ya Allah. Warhamni, neusayang keu lôn ya Allah. Warhamni, wajburni, neutôb keusalahan lôn ya Allah, wajbur. Geutanyoe salah bak tabaca, peue lom tajam, Rabbighfirli warhamni waduburni, waduburni dikheun. Meutuléh wajbur, tabaca wadubur. Cit taeu teuk lam kamus peue makna dubur, rupanya kubul dan dubur. Uta kubul, rak keue, dubur, rak likot. Nan teupeue lah dubur? Basa Aceh leubo. Leubo. Maka teutabôh makna, "Rabbighfirli warhamni waduburni." Teutabôh makna, "Neupeuamphon desya lôn, ya Allah." Ya, demi basa ngeri. Warhamni, neusayang keu lôn. Ureueng ceumeucue koh jaroe, ada masjid kisah di Jeddah. Yang mencuri dipotong tangan, yang membunuh Lam seumayang lakée leubo bak Tuhan. Mancung lehernya, ngeri. Rata keuneuk tueng seumayang geutanyoe. Tapi yang aneh, Untông yang aneh, leubo awai hana pakai lé, ya. Na lonte. Meuramah Geutanyong lé Abu, nyoe, teuma nyoe. Ci pike-pike that. Pike, pike seumayang kok, pike seumayang kok. Na lôn kalon ngon mata ulée, di Arab ada lonte. Nyang kalau ureueng laén. Geukheun lé Abu, aneh. Masya Allah. Tambah meutuléh, "Qul huwallahu ahad." Saya setahun tinggal di Amerika. Amerika itu yang terkenal dengan segala kebebasannya. Ternyata di Amerika hana lonte. Kul ngon ujong lidah, kul. Kul huwallah. Kul akala ya'kulu, kul, kul makan bahasa Arab. Ikheun lé aneuk muda nyan, mustahil Abu di Amerika hana lonte. Beutôi lé Abu, hana aneuk meutuah. Hana mungken Abu, geujaweueb lé Abu nyan. Na kateuka di Amerika hana lonte. Tuhan yang satu. Sebab lôn kujak u Amerika, sama dia ibu-ibu Tuhan di baju. Tu'oh malaikat kulung kop saboh tika keu adek ma keu bandum. Ilôn kujak u Amerika, kujak seutôt di mana ada Islam, ada masjid, Islamic Center dan sebagainya. Ilôn kon kujak seutôt lonte. Ikah kajak u Arab kon kajak seutôt Ka'bah, kajak seutôt lonte. Nyan, kalon meunyoe meunan penting that beurôh. Nyan keu tugaih lakoe geupeurunoe. Jadi geutanyoe jak malam nyoe, nyoe hana mandum jak deungoe dakwah. Peurunoe peurumoh dan peurunoe Na ureueng sibok ngon HP, sagoe nyoe, sagoe jih, peurunoe cara meusuci, peurunoe cara seumayang, peurunoe cara puasa, nyang ka watèe puasa, peurunoe meunyoe boh jakeuet, masalah jakeuet, peurunoe huköm jual beuli, peurunoe cara ék tuha, wajib peurunoe, ayah tugaih. Meunyoe galom geupeurunoe peurumoh lé lakoe, tapi ada juga orang yang sibuk malam ini, sibuk geurekam hanya untuk mencari kesalahan tukang dakwah. Na lôn kalon bak media ureueng peuék. Beudôh ayah nyan galom geupeurunoe aneuk, geujak duek bak kupi deh, jak duek bak kupi bak kafe malam, jak jép espresso, dosa. Geujak-jak keudroe geudesya, geuéh keudroe, geuéh dosa. Bahkan, galom peurunoe aneuk ngon peurumoh. Gara-gara hana geupeurunoe aneuk ngon peurumoh geuh nyan, karena gobnyan tarku ta'allum kabirah, tinggai beuet dosa rayeuk, aneuk miet hana geuseumeubeuet, gobnyan dosa rayeuk ayah. Jadi tanyoe malam nyoe kan saban ureueng deungoe dakwah lam nuraka. Tapi gara-gara na teungku lam gampông. Ureueng sakét, beudôh tayue jok, tayue jak peurumoh tayue jak beuet bak teungku. Tayue jak aneuk tayue jak beuet bak teungku. Ka ibeuet aneuk tanyoe, ka ibeuet peurumoh tanyoe, ka glah tugaih lakoe, ka glah tugaih ayah. Meunyoe meunan hana payah taéh lam nuraka meuploh ribèe thon, gara-gara ka geutem seumeubeuet lé teungku. Na gèt akai teungku peue hana? Nyang keumalam nyoe barô teupeue gèt akai teungku. Barokon hamé kalon teungku. Ureueng patah gaki. Na nyang beungéh keu teungku. Ada orang patah dibawa ke tempat dukun patah atau ke dokter. Padum payah tabayeue. Watèe trok bak dokter, imat ureueng patah nyan ipeuteupat lé dokter karena tuleueng ka cikok. Watèe ipeuteupat, jipres macam tu. Sakét peue han? Di ureueng sakét na beungéh keu dokter. Beungéh. Ada dokter limpa penyakit nyang amat bèk lé nyang ka tarék barangkaho cukôp sakét. Nyang na ya teuh pakai keunan sigogo. Ya kan? Padahal tujuan orang yang mengobati itu bagus. Tujuan ureueng peuubat nyan gobnyan beupuléh, beugèt, beutimang, teugeujak bèk cikok, teupuléh. Tanyoe kan? Tapi geutanyoe sakét beungéh teuh keu ureueng peuubat. Pakon? Karena tanyoe meupeunyakét. 20.000 geulakèe lé teungku sibuleuen lagèe tareupah aneuk jok bak abah. Na ureueng beungéh keu teungku dakwah pui peugah nyan, gobnyan teungoh brat sakét. Meunyoe dub nan hana gata, hana kutu'oh peugah lé. Meunyoe gobnyan hana sakét, peue pasai beungéh? Kok gèt akai. Taeu teuh abéh dakwah tatanyong na beungéh. Tanpa tasadari, nyang beungéh nyan nyang meupeunyakét. Teungoh geubela geutanyoe. Geusok lé ureueng teungku neupidato, teungku bèk keunong keudeh keunoe, teungku bèk keunong-keunong gob, teungku kiban cara tapidato bèk keunong ureueng. Ban tapeugah keu ureueng tinggai seumayang, dum tinggai seumayang, kiban han beungéh ureueng. Tapeugah keu korupsi, ureueng korupsi. Tapeugah ureueng piep sabu-sabu nyan teungoh ngetrend. Tapeugah keu ureueng upat nyan secara rata-rata. Idza marra muta'allim ala qaryah, yarfa'ullahul adzaba arba'ina yauman min maqabiri tilkal qaryah. Apabila lewat ureueng beuet lam saboh gampông, lewat cru lewat teungku, nyan geupinah azeub 40 uroe lé Allah Taala lam kubu. Ubena ureueng lam gampông nyan, kubu-kubu lam gampông nyan pré azeub 40 uroe. Gara-gara lewat aneuk miet, kereta api. Apalagi meunyoe lam gampông nyan cit na dayah. Inan teumeubeuet, han teupeue pih ureueng lam kubu. Kereta apui meunyoe ka beurangkat, dia tetap jalurnya, ya kan? Meusti teukeudi leumo ikoh ateueh ren, iék leumo kereta apui deungon plueng, ipok meuhan. Maka hadirin yang berbahagia, malam nyoe kelebihan kereta apui baik leumo, oh, hana pok tamong lam uleue, nyan kan kereta apui leumo geuh. Nyoe sebab malam nyoe malam kejadian nyoe, maka pakai tapeugah nyan. Bukan kereta api yang salah, dalam kitab An-Nawadir, tapi kita yang berada di salah jalur di atas rel kereta api. Geuteubiet Nabi Isa teungoh malam. Kan teungku salah, tanyoe watèe karena jameun ka gohlom na listrik. Gohlom na kita minah bak buet nyan ku pasai keunong. Maka na bahasa Aceh, soe nyang kab campli nyan keu eu. Soe nyang maneuk nyan madeuk. Droeneuh ureueng inong maneuk, han mungken kamoe agam jak éh tapui madeuk. Hari nyan sente droe teuh saboh. Meunyoe meunan teugantung niat. Jadi malam nyoe geutanyoe trok keunoe tajak tueng ileumèe. Cara tueng ileumèe. Tapi jameun masa Nabi Isa bang geuteubiet seupôt that-that. Nyang kadua malam neujak dakwah, seupôt nyan bak geujak-jak Nabi Isa cara tueng ileumèe na lhèe macam. Watèe geukalon ateueh bukét, rupanya na cahaya bulat, putéh, cukup lagak. Yang pertama tipe manusia nyan lagèe tanoh. Nyang keudua manusia nyan tipe lagèe gapeuh. Beudôh Nabi Isa nyang keulhèe manusia nyan lagèe daun keuladi. Bukét nyan bak geukalon lé Nabi Isa cahaya nyang putéh nyan, ternyata sineuk aneuk batèe raya. Tipe nan doa. Aneuk batèe. Hai tipe nyan meutahe Nabi Isa karena aneuk batèe nyan lagak that cahaya. Jadi manusia nyan na nyang lagèe tanoh. Aci neukalon tanoh. Allah neukheun bak Nabi Isa, "Isa, ata'ajjaba?" Isa, na takjub, na hireuen? Hireuen, ya Allah. Simalam beungoh bahasa Aceh. Rupanya ipiôh ujeuen plah, ipiôh leuh, ipiôh ujeuen nyan bèk itôh-tô lé sithon. Setahun tidak hujan, tapi tanah itu bisa menyimpan air. Teungoh neukalon. Ka beudôh takueh mon, watèe takueh mon lam mon nyan na ie dalam. Maka na bak kayèe yang bisa bertahan sampai setahun tidak hujan tapi bertahan hidup pohon kayu tersebut. Inoe di Aceh bak u, sithôn hana ujeuen bak u udép kan? Udép pakon dalam na tanoh na ie. Bak kamoe di Arab bak kurma. Nyan bak kurma bak kamoe nyan hana ujeuen, jareueng that ujeuen bak kamoe di Arab. Tungkat bak jaroe uneun, boh anggor bak jaroe wie. Di Arab hana ujeuen, sithôn hana ujeuen bak kurma udép. Pakon dalam tanoh na. Artinya, sumur dan tanah ini besar daya penyimpanannya, rayeuk teumpat. Meunyoe bahasa aneuk miet muda bloe HP, rayeuk ram. Jadi na manusia lagèe sifeuet tanoh. Sigoe tadakwah malam nyoe, thôn nyoe tadakwah, nyang keu thôn ukeue, thôn ukeue mantong tinggai. Macam-macam makanan. Mantong beurah-beurah lagèe Ikhwan Syah peugah bunoe. Nyoe takalon lhèe thôn nyang ka u likot. Nyang tapeugah teungku teuingat lôn. Berarti dijaweueb lé ureueng nyan, teugrah lôn bak tungkat nyoe iteubiet ie. Masya Allah. Maka inilah janji Tuhan. Itu manusia pertama. Wa ma min dabbatin fil ardi Yang kedua, na sifeuet manusia seperti kapas. Tidak ada satu binatang pun yang hidup di dunia ini kecuali rezeki geutanggung oleh Allah. Hana musti keunong uroe, keunong angén, mantong takeubah babah reului, tho nyang na bak gapeuh. Bahkan kapas itu tidak besar, hana rayeuk ram penyimpanannya. Satu hari habis, habis ie nyang na bak gapeuh. Pajan ka neuibadat keu aneuk batèe nyan? Kita dakwah malam nyoe, geujaweueb lé ureueng nyan, arba'a mi'ati sanah. 400 tahun. Nyan lagèe gapeuh. Tapi nyang bahaya manusia seperti daun keladi. Phôn leubue. Itôh ujeuen si malam beungoh, itôh ujeuen bum, hujan satu malam. Ada apa, Isa? Ternyata itôh ujeuen siap taplueng ju luwa, taya eu bak ôn leubue nyan. Geujaweueb lé Allah Taala, saboh tujoh hana tinggai ie. Nyan dum si malam beungoh ujeuen. Jadi na ureueng malam nyoe lagèe nyan. Tadakwah sampai poh 1 malam. Umat Muhammad si malam jiibadat bak malam nisfu Sya'ban. Leubeh rayeuk pahala nyang lôn bi keu umat Muhammad daripada keu ureueng nyan nyang ibadat. Nyan, ternyata tiga macam cara manusia menerima ilmu. Nyang keujeuet tipe udép lam donya nyoe lhèe macam. Maka tipe yang pertama sifat tanah. Maka ureueng nyang le that penyimpanannya ilmu dinamakan ureueng saleh. Nabi Isa pun berharap menjadi umat Muhammad karena pakon raya that pahala di malam-malam nisfu Sya'ban. Manusia pertama saleh. Yang kedua saleh. Ibadat tanyoe paleng kureueng ka hana tabaca Yasin meulhèe goe trok, hana tasamadiah. Paleng kureueng ibadat malam nisfu Sya'ban, seumayang Maghrib berjamaah dan seumayang Isya berjamaah. Apalagi tatem sampai seumayang suboh berjamaah. Ya, nyan ka roh geutanyoe dalam peue udép malam nisfu Sya'ban. Ma alangkah luar biasa lom malam nyoe tatem jak, neutem duek, neudeungoe lom dakwah. Nya, mudah-mudahan nyoe keuh nyang jeuet keu ibadah geutanyoe singoh di uroe akhirat. Hadirin yang dimuliakan Allah. Puta keujadian nyang laén. Keujadian nyang laén, Nabi geutanyoe geubeudôh teungoh malam, geuteubiet teungoh malam, hana geupeugah bak peurumoh geuh. Peurumoh Nabi Siti Aisyah. Watèe ka teungoh malam, geubeudôh Aisyah bak geuéh nyang sira geuéh nyan bak geubalek-balek. Lagèe tanyoe éh biasa keunan. Teuh tabalek tiek jaroe siblah rak uneun, tiek jaroe siblah rak wie. Biasa Aisyah teuh geubalek ma geutiek jaroe keudeh rak uneun kadang. Keunong dada Nabi, teuh keunong dada Nabi bak jaroe Aisyah, keunong bak dada Nabi. Lagèe meuculok jaroe lam asé leupie dada Nabi. Nyan ban dada Nabi neukalon. Beda that-that ngon dada lakoe tanyoe. Itanyoe teuh balek malam teuh keunong dada lakoe tapike bak geuneupot honda mumat. Tu'uem dada geuh. Hai kiban tu'uem teuh uroe geuh, u tugaih. Trok 20 bak teuh bak u, mam nyoe tasambong-sambong bak u nyan 20 bak, ci neubayang nyoe tasambong watèe karab trok u langèt geuphon geuh. Jak plè aspal bak jalan, ya kan? Mampu tanyong dada geuh. Teuh geuéh malam teuh tapeuduek jaroe teuh dada, kon jaroe tapeuduek, boh manok tapeuduek kon siteungoh matang, lewat matang ulok teumawé trok. Di Siti Aisyah malam nyan, bak geubalek, geucok jaroe, geutiek keunoe, hana meutheun sapat, geubalek rak wie, hana meutheun sapat, preuk teukeujot geuh. Ban teukeujot geukalon uneun geukalon wie ka hana Nabi, meususah geuteuk. Geupeugah Aisyah bagah-bagah geujak jingeuk keudeh lam meuseujid, karena rumoh Nabi tanyoe sipageue ngon meuseujid. Nyan di Madinah, bak kubu Nabi jinoe, nyan keuh inan rumoh Nabi. Teuma ka lam meuseujid kan? Hai, ban ka ipeurayeuk meuseujid, rumoh-rumoh Nabi ka lam meuseujid. Beudôh Aisyah jak kalon lam meuseujid. Kadang Nabi na geuiktikaf, rupanya hana lam meuseujid. Nyang keujeuet di Aisyah, peurumoh Nabi teugadôh Nabi teungku u meuseujid geuseutôt dak malam. Mak meunyoe gadôh lakoe tanyoe malam dak seutôt u meuseujid. Meuuroe ham deungoe. Jangankan uroe Sabtu, na nyang uroe Jumaat, lheueh tajak tatanyong bak imum syik, "Na deuh lakoe lôn lam kawan?" Geuseuôt lé imum syik, "Dua boh periode ka lôn duek meusigoe tajak." Rupanya di Aisyah geujak kalon hana lam meuseujid, teuingat Aisyah ho geujak Nabi lé paki lé meususah geuteuk. Ka keumeugeudong teuk lam seupôt nyan, geudong ho keuneuk jak teuma. Adak meurôh sangkira geutanyoe hai mi meutuwah lagée nyang keujadian, ka roh tadong bak ba pintoe, roh tatarek lagu sikrek. Mantong hana lakoe, teubiet su laju. Harus ke mana lagi? Kini aku mencari dia kekasih hati, entah ke mana pergi, peue ka icok lé polisi. Sebab lakoe tanyoe asai gadôh, cit ka kantô polisi geuti. Hai kasus cit ka mudah that-that, nyang sabu-sabu, ganja, laén urusan. Ka? Rupanya di Siti Aisyah ka keuh ka geudong bak babah pintoe ho tajak. Teuingat Siti Aisyah, kadang Nabi neujak bak rumoh Siti Fatimah, peurumoh Saidina, aneuk Nabi. Nabi seuréng that geujak curhat bak Fatimah. Teuingat Aisyah bah tajak bak Fatimah keudeh, kadang keudeh geujak. Geuteubiet lam seupôt nyan meugeujak teuk. Nyoe su tapak geuh. Karena sungu that-that, hana su sapeue kan ka meuri rayeuk su teungoh geujak. Ureueng inong awai hana tajam-tajam teuh geujak. Meu di Aceh, ureueng inong jameun di Aceh hana geubi jak tajam. Ureueng Aceh jameun meusina aneuk dara geuh nyan meunyoe na lueng deungku 50 senti, han geubi grob lueng, han jeuet ureueng inong grob lueng. Ureueng inong awai, ureueng inong lawét nyoe irigasi grob. Jameun ureueng inong han jeuet jak tajam, ureueng inong lawét nyoe deungku lomba lari ngon tanyoe agam. Tanyoe barô taneuk teubiet jih ka lam barô teukeb keudeh. Nyoe teungoh geujak. Teungoh geujak, oh, subat lam seupôt, oh, hana sentée lom, kiban keuneuk jak, meusipak batée-batée keuh. Watée nyan di Arab, beda ngon di Arab lawét nyoe. Di Arab lawét nyoe lampu teungku simeter saboh iboh. Meupeungeuh lampu luar biasa teungku, jeuet piléh padé lam breueh. Cukôp peungeuh di Arab jinoe teungku. Nyan taeu lampu meuploh juta boh teungku, taneuk eu nyang maté saboh lampu hana tateumeung teungku. Ilôn ka hék kuseutôt-seutôt lam maté kuseutôt hana. Han patéh ci neujak hana teungku, bak tanyoe niet nyang udeb le nyang maté lampu. Tanyoe hana tuho meujak pih, meunyo jak WC tajak ban tapeuhu ka sikhan malam tapeuhu hana udeb, rupanya meubola tan pane udeb. Nyan ban ureueng tanyoe. Gét bola hana gét ngon pudeb. Gét ngon pudeb hana gét bola. Gét bandua hana gét ureueng tamong. Nyoe teungoh geujak, ci deungoe lé. Ha? Kiban? Geuh RBT? Hana thon marit watée nyan. Ha? Ya intat lé Pak Geuchik. Meucamai gohlom na. Bék neuteumanyong bak dakwah, han lheueh dakwah. Iji meunyoe hawa geuneuk teumanyong bak dakwah, geuundang Abdul Somad. Abdul Somad 60 menit peugah haba, lé nyan teumanyong aju. Peue-peue nyang neutanyong, ék jaweueb lé Abdul Somad, nyan malém that ureueng, peuet boh mazhab jeuet. Yeh Abdul Somad, nyoe Abdul Wahid, bék teumanyong. Nyan teungoh geujak. Pokok jih neuéh ju, untuk nyoe ka trok lôn peugah. Bukan. Ka trok bak rumoh Siti Fati, tok-tok pintoe. Assalamualaikum. Beudôh Fatimah geujak bacut-bacut. Jak buka pintoe. Pintoe jameun. "Eh, Bunda, ada apa, Bunda?" Geuseuôt lé Aisyah. "Hai, Ayah na geujak keunoe, Rasulullah na trok keunoe." Geuseuôt Fatimah, "Rasulullah kon ngon droeneuh, ayah kon ngon droeneuh, Bunda." Nyang keu ka gadôh. Hana tom keujadian lagée nyoe, teungoh malam geubeurangkat, hana lôn tuho lé ho keu ayah, meususah teuk. Ka susah Aisyah, ka susah Fatimah. Beudôh Fatimah neupeugah Saidina Ali. Saidina Ali neupeugah Hasan ngon Husein, peugah mandum jak seutôt Nabi. Jak seutôt meujak teuk kheun Saidina Ali, "Ci tajak bak binéh bukét jih. Hideh na kuburan-kuburan, mungken Nabi keunan bak binéh bukét nyan." Beudôh jak teuk malam nyan ramé-ramé, ka jak lom Aisyah. Di sampéng nyan Fatimah. Alheuh nyan na nyang su beuet bacut su teumpat. Nyoe Hasan ngon Husein. Di likot nyan nyang gab su teumpat. Nyoe Saidina Ali. Hai, ngak meuri su teumpat ureueng inong ngon ureueng agam. Ka keujak laju nunggu, rupanya trok bak binéh bukét. Deuh cahaya mirah meujeureulah. Nyan, rupanya itu adalah Rasulullah. Nabi tanyoe lam seupôt meucahaya. Nabi tanyoe meucahaya lam, geuseuôt lé ureueng inong nyang na di beurangong, "Teungku, lakoe lôn meucahaya cit teuh malam." Pakon meucahaya, geupakèk sentée ulèe, gak lôk-lôk peulandok. Itanyoe jangankan lam seupôt meucahaya, lam peungeuh ipoto payah peuhu lampu mandum. Ka, rupanya Nabi tanyoe teungoh geucrueb bak tanoh. Rupanya ié mata Nabi bulut janggot, bulut bajée. Pakon? Teungoh geumo. Keusoe geumo? Geumeudoa keu geutanyoe mandum, teumasok keu ureueng beurangong. Peue geumeudoa Nabi, geupeugah bak Allah, "Ya Allah, umat-umat lôn mandum, ya Allah, in tu'azzibhum fa innahum ibaduka, wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim." Ya Allah, umat lôn, in tu'azzibhum, meunyoe neuazeueb awaknyan, ya Allah, fa innahum ibaduka, awaknyan hamba Droeneuh, ya Allah, wa in taghfir lahum, tapi meunyoe neutem neupeuamphon, fa innaka antal azizul hakim, Engkau, ya Allah, yang maha mulia lagi maha bijaksana. Nyan neukheun lé Nabi. Rupanya neubeudôh Saidina Ali, Fatimah, Aisyah. Neupeubeudôh Nabi geutanyoe, geutanyong bak Nabi, "Peubuet, ya Rasulullah, teungoh malam droeneuh keunoe?" Neukheun lé Aisyah, "Hana neupeugah-peugah, ka neujak keunoe bak lôn." Geujaweueb lé Nabi, "Atani Jibrail, ka trok Jibril bak lôn." Neukheun lé Jibril, "Ya Muhammad, kum, beudôh, wa salli, seumayang, warfa' ra'saka wa yadaika ila sama, angkat dua tangan dan kepalamu ke langit." Artinya Nabi geuyue meudoa. Ya, meunan. Geuyue meudoa. Nyang geuyue meudoa, "Warfa' ra'saka wa yadaika," beuet dua jaroe. Jadi, teuh tameudoa, tabeuet jaroe tanyoe. Ikheun lé ureueng nyang kheun, ladôm ureueng nyang kon ahli sunnah wal jamaah, "Mangka peue tabeuet jaroe u langét, peue Tuhan i langét?" Tabalek tanyong, meunyoe kon Tuhan i langét, pat? Seuôt lé jih, "Hai Tuhan nyoe kan barangkapat na. I Tuhan nyoe dum pat na." Boh tatanyong, "I Tuhan i miyueb na Tuhan? Na. I wateuh na Tuhan? Na. I sampéng na Tuhan? Na." Meunyoe na Tuhan mandum, tameudoa meunoe, "Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah." Taputa-puta. I kamoe meuyakin bahwa Tuhan ada di mana saja. "Ainama takunu yudrikumul maut." Ya kan? Lagèe tu, "Walau kuntum," peue, pat Allah, "ainama, tusamma wajhullah." Di mana kamu berada, di situ ada zat Allah. Mandum dan Allah. Yakin teuma Allah neupeurintah neuyue beuet jaroe u, lagèe ureueng geutawaf Ka'bah, geuseumayang keu ukeue Ka'bah. Peue Tuhan bak Ka'bah? Kon. Pakon taseumayang keunan keu Allah yue keunan. Meunyoe sangkira Allah geuyue keudeh u laôt, sunggoh u laôt taseumayang. Maka pakon tabeuet jaroe u langét tameudoa, geupeurintah, adak Jibril geupeurintah Nabi geuyue beuet jaroe u langét meudoa. Cara meudoa cit deungoe. Nyoe cara meudoa ngat geutueng doa lé Allah. Tanyoe meudoa keu Tuhan nyang peurtama, tameudoa bak Tuhan, tameulakèe bak Tuhan, bèk meukoh that ngon Tuhan. Nan deungoe mi? Hai nan deungoe talôn peugah. Tameudoa nyang peurtama bèk ngon Tuhan bèk meukoh that. Nyang keudua, tameudoa bak Tuhan bèk teupeurinci that. Nan phom? Hana. Meukoh that ngon Tuhan meunoe na, puntông that doa. Tameudoa bak Tuhan meunoe na, ureueng meunoe meudoa. Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubi aju, ya Allah, peue nyang hawa droeneuh, ilôn hana peugah lé, droeneuh leubeh teupeue. Al-Fatihah. Nyan meukoh that ngon Tuhan. Ka tapeugah bak Tuhan, "Oh Tuhan, droeneuh leubeh teupeue, hana peugah lé." Al-Fatihah. Hanjeuet. Maka Tuhan geupeurunoe bak tanyoe, doa geupeurunoe bak tanyoe dalam doa. Peue ta peureulée tanyoe peugah bak Tuhan, walaupun Tuhan geuteupeue. Oh peureulée kaya, peugah bak Tuhan, "Allahumma ya Ghaniyu ya Hamid ya Mubdi'u ya Mu'id ya Rahim ya Wadud, aghnini," neubi beukaya. Beumudah rezeki, lakée bak Tuhan, "Allahumma in kana rizqi fil ardi fa akhrijhu." Meunyoe na rezeki lam bumoe, fa akhrijhu, neupeuteubiet. "Wa in kana fis sama'i fa anzilhu," langét neupeutreun. "Wa in kana ba'idan fa qarribhu," meunyoe jiôh neupeutô, peugah. Oi lôn sakét Teungku, "Allahumma syfi mardana." Oi lôn peureulée keu peurumoh beugét akai ngon aneuëk-aneuëk, "Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurratan a'yun." Oi lôn beuna aneuëk nyang saleh Teungku, "Rabbi habli minas salihin." Peugah bak Tuhan, nyang bék meunoe Tuhan neubi ju nyoe ubah lé, hanjeuet. Saboh. Nyang keudua, tameudoa bak Tuhan bék teupeurinci that. Meudetil that. Ban tameulakée bak Tuhan meunoe. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubi beu kupeugét rumoh limong boh kama. Pintoe, ya Allah, meunyoe kon bak meureubo, tapi bak dama. Alheuh nyan neubi TV beuna merek LED, alheuh nyan AC merek Toshiba. Bak dapu, ya Allah, di ateueh pingan, di ateueh rak beuna pingan tapak gajah, bak glah beumeutuléh mama papa. Nyan na payah peugah bak Tuhan. Trok bak merek TV ya atô bak Tuhan. TV LCD, AC merek Toshiba, bak pingan beumeutuléh beuna tapak gajah, alheuh nyan bak glah meutuléh mama papa. Hana payah peugah. Peugah bak Tuhan, "Ya Allah, neubi rumoh beuraya, ya Allah, beuleungkap ngon asoe, ya Allah." Meunan mantong. Bék ya atô mandum. Lakée peurumoh bak Tuhan. Peugah mantong bak Tuhan, "Ya Allah, neubi peurumoh keu lôn nyang tari, ya Allah, nyang salihah." Ka jeuet. Bék ya atô meunoe bak Tuhan. "Oh Tuhan, neubi peurumoh dara barô keu lôn nyang putéh, nyang cantik. Nyang lheueh nyan aneuëk jaroe beupanyang-panyang, idong beumancong, babah beubeuet, bak binéh bibi beuna ék lalat. Alheuh nyan, ya Allah, tumét beulagée boh manok gampông." Lakée tumét beulagée boh manok gampông, ban meuteumeung ka lagée boh iték angsa. Kan doa. Buka, na deungoe lé beu teuh. Ilôn teupeue droeneuh ka meukarat. Hana meukarat, droeneuh meukarat lôn. Droeneuh peue meukarat cit inoe gampông neuh. Ilôn bak kuwoe singoh baru trok keudeh. Ka beu teuh, hana panyang-panyang layoe. Dakwah cit beu jih, jih ata beu mangat nyoe ka le pane lom. Lagée tanyoe pajoh rujak, iboh rujak dua aneuëk lam cupé kôb mangat, bai beuet saboh ayam tho ék meubuet. Ka, meunyoe meunan Nabi geutanyong Teungku, geutanyong lé malaikat, geutanyong lé Saidina Ali, tanyong lé Aisyah Fatimah, geupeugah trok Jibril. Geukheun lé Jibril, "Muhammad, beudôh, seumayang, meudoa." Geutanyong lé Nabi bak Jibril, "Ma hadhil lailah Jibril? Peue malam malam nyoe Jibril?" Geujaweueb lé Jibril, "Hadhihi lailatun yuftahu fiha abwabus sama." Malam nyoe malam geubuka pintoe, nya, le, malam nyoe, ya malam nyoe. Nyoe teungoh teuhah pintoe langét nyoe. Sini kalau awak tu. Han deuh taeu tanyoe. Malam nisfu Syakban, geubuka ban tujoh lapéh pintoe langét. Mudah-mudahan malam nyoe beuteubuka cit. Alheuh nyan malam nyoe yuftahu fiha abwabu salasumi'ati babin minar rahmah wal maghfirah. Malam geubuka 300 boh pintoe daripada pintoe rahmah dan pintoe maghfirah, pengampunan. Malam nisfu, fayaghfirullahu ta'ala li jami'i Muhammad. Malam nyoe geupeuampon ubena dosa gata, umat gata Muhammad. Ya, malam nyoe malam amnesti besar-besaran. Nyang keujeuet talakée bak Allah, "Ya Allah, mandum teuh malam nyoe beuampon dosa." Nyang peurtama beuampon dosa tukang dakwah, ya Allah. Alheuh nyan beuampon dosa panitia dakwah, ya Allah. Beuampon dosa ureuëng deungoe dakwah, ya Allah. Ampon dosa awak thon. Tolong, na awak meukai luwa. Na tiga dam doa je mandum. Pokok jih mandum teuh mandum beuampon, fayaghfirullahu ta'ala li jami'i man la yusyrik billah. Ureuëng nyang hana syirik keu Allah mandum geupeuampon. Muphom, meunyoe syirik hana, nyan cukôp yo teuh meunyoe hana ileumé tauhid. Tapi neukheun lom lé Jibril, "Na cit umat gata, hai Muhammad, nyang hana geupeuampon malam nyoe." Nyan, malam teuhah pintoe langét, tapi han geupeuampon. Geutanyong lé Nabi, "Soe Jibril?" Ya, seulaén daripada ureuëng nyang syirik, "Illa man kana sahiran," ureuëng peulara sihé. Nyang na sihé malam nyoe, nyang ka jeuet neukeubah. Sihé nyan hana that lé lawét nyoe, beda ngon jameun. Jameun teuga-teuga that sihé, masa Nabi Musa sihé luar biasa. Maka Allah geuanti sihé-sihé watée nyan. Watée nyan icok tungkat, itiek jeuet keu uleue. Nabi Musa na tungkat, geuyue tiek tungkat Nabi Musa lé Allah. Watée geutiek tungkat Nabi Musa, leubeh raya jeuet keu uleue, ubena uleue laén iuet lé uleue Nabi Musa. Nyan ban sihé, teuga that sihé teungku jameun. Tapi lawét nyoe hana that lé ureuëng sihé, teuma mubuet. Na nyang peugah kan iéleumé sihé nyan jeuet rhah ék. Ma paék teuh na rhah ék, ka mèk-mèk punggong teuh tapi. Sihé, maka nyoe hana panyang lôn peugah sabab hana. Ah, meunyoe meunan ureuëng sihé na geutông doa, salam, teumasok nyang lagée sihé, kahen. Au kahinan, kahen, kahen sihé cit. Na doa kahen. Kon kawen, kon kawen, kahen. Kahen ureuëng meungon ngon jén, awak undang-undang jén pulop lam badan ka na. Meunyoe hana taundang ilop keudroe, nyan peue nyan jén, jén hana undangan. Lagée kamoe bak dayah ka na masyru' ikeue. Nyang biasa nyang bak dayah na inong nyang seuring that masyru' ikeue. Teungoh-teungoh hidup, au! Ha, meutali abi. Ai tamong. Ti a, krab krib lé baca lé Yasin kamoe. Baca Yasin ka hana ikhlas lé, gadoh tabaca keu jén lé pap nyan. Nyang aneuk murit lôn nyan, lôn seumeubeuet-seumeubeuet nyan tamong-tamong sampai dudoe teungku kai meukawen jih meurajah lom. Kai meurajah-rajah lam gampông lawét nyoe, padahai watée beuet bangai that-that jih. Gara-gara tamong jén nyan sampai ka jih kai meurajah-rajah keu. Keu that gawat keujadian. Bukai lé. Nyan, nyoe, nyan jén nyan, nyan jén hana taundang. Nyoe kon kahen model undang jén. Kon na model geutot apui teungku geupeuduek ngon apui geucok campli kleng nyan siteungoh kilo geutiek lam apui. Jibeudôh asab kon lé ureuëng lam rumoh, kaméng-kaméng yub moh bèk lakée idin. Keunong kupi phét saboh glah hana pakèk saka. Keunong rukok udang garam mirah sibak, rukok dukon keunong nyan, palét ija mirah ija itam bak ulée. Kali nyan model geuduek meugeumeuhôi tu. Pocut di barat ngon Pocut Siti. Boh di Beurangong atau di Sigli. Sinyak nyoe na kaôi saboh keubiri. Beuputéh pa, beuputéh gaki, putéh mata, putéh bibi-bibi. Pat neucok. Kaôi saboh keubiri, beuputéh pa, putéh gaki, putéh mata, putéh bibi-bibi, meukan tacak semprot baru na. Nyan kahen. Geutôi lé ureuëng teungku nyoe jén gét teungku, tabalek adak gét pih jén. Hana cerita jén gét. Nabi Adam, irayu Nabi Adam lé jén dari lam syeuruga u luwa teubiet Nabi Adam. Dalam syeuruga ipeuteubiet u luwa lé jén. Mungken tanyoe nyang i luwa ipeulop dalam lé jén, jén teumeuke. Maka hana cerita jén gét. Makanya beuhati-hati meurajah-meurajah, ya. Peue hanjeuet meurajah, Teungku? Kon hanjeuet meurajah. "Wa nunazzilu minal Qur'an ma huwa syifa," geupeutreun Al-Qur'an ubat. Nyan Al-Qur'an ubaca, hana masalah, baca pruh teu ureuëng. Alif Lam Mim. Zalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin. Puta jeuet neuh. Oh, hanjeuet keu Quran Teungku. Hai, puta nyang jeuet. Fatihah, baca Fatihah. Al-Quran 30 juz meuwoe keu, baca Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Pruh. Hai Teungku, lôn hanjeuet keu Fatihah. Nyang jeuet neuh peue? Bismillah. Al-Quran 30 juz meuwoe keu Fatihah. Fatihah meuwoe keu bismillah. Baca bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Ilôn hanjeuet keu bismillah Teungku. Ni alet ma neujak lé. Kiban cerita bismillah hanjeuet. Maka ureuëng nyang kahen han geutueng doa malam nisfu Sya'ban. Ci neudeungoe, syirik han geutueng, kahen han geutueng, sihé han geutueng. Salam musyahinan, orang yang bermusuh-musuhan, ya meudendam-dendam. Maka geupeugah dalam peraturan tanyoe han geubi dendam-dendam leubeh bak 3 uroe, geuyue meugöt-meugöt. Ureuëng meudendam-dendam han geutueng doa malam nyoe. Adak pih neubeuet jaroe eunteuk han geutueng lé Allah. Han kiban cara Teungku? Eunteuk watée lôn beuet jaroe neubeudôh nibak awoe ju ngat meuhi droeneuh ureuëng meudendam-dendam. Bermusuh-musuhan. Nyoe bermusuh-musuhan nyoe lam gampông Teungku penyebab mudah that-that. Gara-gara meupeuseuk-peuseuk tanoh. Hana tanoh lampôh, tanoh blang. Sebab bermusuh-musuhan nyang leubeh mudah lom taeu watée musém partai gara-gara partai. Gara-gara partai dan pokoknya tameudendam-dendam tentang partai nyan cit ka beutôi that kaya apa ku that pala deh. Tang-tang partai nyan siap bang tanyoe lam syeuruga keudeh. Meupaké guna. Geujak u meuseujid gara-gara sôk bajée partai han geudong teupat nggu. Bang geudong Allah, bang geu Golkar ma keu. Laén geujak. Di awak PDI minah teuh Golkar. Bayi geu lé awak Golkar PDI jak u laén. Na nyang gura lheueh geudong Allah ka geupet mata geuthat treb itamong niet. Allah, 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 Allahu Akbar. Plak geubleuet mata. Bang geukalon bajée Teungku Imum geulhoh seumayang, geukheun han sah seumayang. Keubeue dang imum, keubeue. Padahai Teungku Imum geusôk bajée PDI. Gara-gara bajée geulhoh seumayang. Di awak PA bai dong Allah, bai eu PNA sampéng minah laén. Di awak PNA pi bagi eu PA, oh, nyoe awak peubloe nanggroe. Di awak PA peugah PNA peubloe nanggroe, mandum peugah peubloe nanggroe, mandua peugah peubloe, nyang bloe lé soe? Peue nyang paké nyan masalah. Ladôm na adoe ngadun meupaké hai tem gak nggu gara-gara partai. Nyang duek keu bupati gob, nyang duek keu camat gob nyang paké jih. Ikheun lé adun, ikah kan adoe kèe meunyoe keu ratnoe kadang kah kan adoe kèe donya akhirat. Seuôt lé adoe idroe pi kan adun kèe, tanyoe kon saboh ma tateubiet. Nyan duek meupaké gara-gara partai. Muthon, muthon. Beudôh Pak Geuchik geujak peumat jaroe awak nyan dua, geujak u rumoh, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Malam minggu neulangkah meulasah." Peue na acara Pak Geuchik tanyoe buet malam Senin biasa. Keupeue neujak malam minggu, reuncana keuneuk peumat droe keuh, peumat jaroe droe keuh ngon adoe keuh. Iseuôt lé adun nyan. Pak Geuchik, bèk neuuroh urusan rumoh tangga droe, rumoh tangga kamoe, neuuroh urusan rumoh tangga droe nyoe. Kutumpom neuh lam mon teuk. I Pak Geuchik piang deuh nyan raya panyang, matrat Pak Geuchik, apa ku kèe-kèe deuh. Beudôh Teungku Imum geujak bak adoe jih, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Malam minggu neuteubiet u meulasah, reuncana kamoe keuneuk peumat jaroe droeneuh ngon adun." Iseuôt lé adoe, "Droeneuh Teungku Imum bèk neuuroh nyan. Droeneuh imum, imum sagai bèk neuuroh nyan. Kuculok talon listrik lam punggong nyak eu ma neuh." Teungku Imum pi geulakèe idin ka kalét ma keu kèe-kèe ka lakèe kontak listrik. Rupanya hai tem gèt bandua nggu. That treb hai tem gèt. Meunan teuk uroe siuroe lam gampông nyan, gampông agak tunong bacut. Agak meuteun bacut gampông. Na uroe, uroe lét bui. Teubiet teuma duek lét bui. Rupanya meusapat adoe ngon adun watèe lét bui lam kawan ramè nyan. Adoe jih beuhe that-that. Itamong ju lam uteuen sidroe, ikayèe kok paneuk bak jaroe, Teungku, mi teubiet teuk bui saboh. Geutat raya bui nggu. Ipakèk bajèe jakèt lam bui nyan. Watèe teubiet bui raya nyan, mi teugom teuk adoe, khungu mi teugom adoe, meujikab teuk adoe, jiteubiet darah imeulhö ngon bui, Teungku, geutat raya bui. Watèe teungoh rô darah nyan, ikalon lé adun nyan. Geupap ku geubui nyan ikab adoe akèe. Icok kayèe meujipoh teuk bui geurubong, geurubum, geurubong, geurubum, iplueng bui-bui nyan. Ieu adoe nyang ka jiro darah, ipangkèe adoe, icok adoe, ipuplueng rumoh sakét. 3 minggu idom bak rumoh sakét, pai bak kama ICU, Teungku, inan ijaga adoe lé adun. Jak bloe lé peue-peue makanan sampai puléh, icok adoe-adoe ipuwoe rumoh jih sampai gèt keulayi dua. Nyoe nyang cukup aneh keujadian. Geupeugèt lé Teungku Imum han gèt, geupeugèt lé Geuchik han gèt, ipeugèt lé bui ka gèt lom. Beumeucéh bui peumat jaroe, barô mumat jaroe. Nyan ureueng nyan han geutueng doa malam nisfu, ci deungoe lom bèk, nyoe hana treb lé ka abéh. Peue droeneuh meukaran, hana peue nak peugah. Salam, han geutueng doa malam nisfu Syakban. Oh lheueh kahén musyahinan, teumasok au mudmin khamrin. Ureueng jieb minuman arak. Watèe meuceukat keu arak, kullu muskirin khamrun. Tiap-tiap yang memabukkan hukumnya arak. Wa kullu khamrun haramun. Dan tiap-tiap arak itu hukumnya haram. Geucok keusimpulan, kullu muskirin haramun. Tiap-tiap yang memabukkan hukumnya haram. Asai jeuet keu mabök hareuem. Meunyoe meunan hana musti ngon sabu-sabu keudeh Teungku, asai nyang jeuet keu mabök. Neusaja neupajoh ngat mabök, hareuem. Apalagi nyang cit ka iakui mabök lagée sabu-sabu, ganja dan sebagainya. Meunyoe meunan ureuëng nyang mengkonsumsi narkoba nyan han geutueng doa malam nyoe. Nyan kala. Salam hana geutueng doa malam nisfu Sya'ban. Termasuk au musirran ala zina. Ureuëng nyang hana pre-pre bak meuzina. Nyoe meunyoe tameuceukat ka hana pre-pre, na ureuëng kheun, na nikheun lé aneuk miet muda beurangong. Teuma, na teungku ureuëng hana geupre-pre keu meuzina. Kan geupiôh-piôh cit até hék teungku. Hai nyoe bék teubayang meunan, kan? Arti hana pre-pre meuzina, ci neukalon beuh, itanyoe uroe nyoe zina teungku. Ha? Soe parah ureuëng meuzina ngon ureuëng tinggai seumayang? Pane na leubeh parah ureuëng tinggai seumayang. Ureuëng meuzina lam siuroe ék na mungken geumeuzina limong goe? Hana, tapi ureuëng tinggai seumayang limong goe siuroe. Limong boh watée. Siuroe hana seumayang limong boh watée, saboh watée tatinggai seumayang padum ploh ribée thon payah talangue nuraka. Cukup bahaya dosa ureuëng tinggai seumayang ku. Meuzina gohlom teuntée sigoe minggu sigoe tadeumeung ku. Pulang ngon peurumoh gob, kadang na lakoe rumoh, kadang tapreh bijak peurumoh. Tapreh minah lakoe lé. Itanyoe uroe nyoe nyang na deuh zina, ci neukalon beuh, nyoe nyang na deuh zina bak mata tanyoe. Artinya cara meunan ta-eu zina. Na zina nyang hana ta-eu lé tanyoe ngon mata ulée teuh lagée nyan. Padahai teungoh meuzina dum. Zina bak tanyoe lakée meuáh meusi di gampông Beurangong nyoe. Na rumoh saboh teungku ka lhée buleuen hana ureuëng duek rumoh nyan. Rupanya bak simalam meuhu lampu lam rumoh nyan, hu lampu reumang-reumang. Na ureuëng su tek-tok lam rumoh nyan, tak tuk, tak tuk, tak tuk. Beudôh aneuk miet muda pakat ureuëng tuha geurebek. Watée tageurebek, rupanya meurimpok sidroe aneuk muda ngon sidroe aneuk dara lam rumoh nyan tanpa seuheulai beunang. Berarti keu nyan zina kan? Ka saboh. Saboh teuk zina nyang na deuh bak tanyoe, na moto saboh ipeudong binéh jalan, nunggu ka itôb kaca-kaca, kaca geulap. Moto nyan ka maté meusen, tapi meugok-gok moto. Rupanya maté meusen Toyota, udeb meusen Dongfeng di dalam. Itu keu nyan sagai zina kan? Ci neukalon, nyoe na teujalok droeneuh ureuëng meuzina, tapareksa tiek Beurangong tu. Nyang geukheun zina peue lé? Nyang geukheun zina peue? Melakukan hubungan suami istri, sidroe ureuëng agam ngon sidroe ureuëng inong melakukan hubungan nyan tanpa ikatan nikah, itu zina. Di saat melakukan hubungan itu, tapi diikat dengan hukum nikah, artinya lé meunikah, ipeubuet cit lagée nyan, hana geuboh nan lé zina. Ka nyan? Kan ka geubalek nan? Peue geukheun? Meujunub atau meusetuboh. Maka na manoe, manoe junub. Seubab ka na huköm. Tapi watée meuzina, cam ipeubuet nyan, i manoe na taboh nan manoe zina? Hana, hana huköm. Maka di saat watée ka meunyangkot ngon huköm ipeubuet, taboh nan junub. Maka na manoe, manoe junub. Ka. Jinoe teungku meunikah, ceurita keu meunikah. Sidroe ureuëng bak meunikah nyan syarat meunikah óh lheueh na linto ngon dara barô, beuna wali. Nyoe nyang menentukan dalam huköm nikah. Nyoe sangat payah that-that nyoe beuna nyoe lé. Wali beuna, ka? Meunyoe beuna wali, meusti teukeudi wali nyan, syarat-syarat jeuet keu wali peue? Syarat jeuet keu wali, meunyoe tanyoe ureuëng Islam, cit beu-Islam wali kan? Han jeuet idang lé kafé kan? Ka, beu-Islam. Ahli nyan beubeurangkal. Ahli nyan beubalek. Nyang jeuet keu wali-wali nyan macam lah syarat-syarat nyan. Ahli nyan gobnyan bék pasék. Ka ya? Peue pasék? Sidroe wali tinggai seumayang. Tinggai seumayang desya rayeuk. Ureuëng nyang peubuet desya rayeuk pasék. Wali hana seumayang, jeuet keu wali. Wali hana puasa, jeuet keu wali. Hana geuboh jakeuet, jeuet keu wali. Hana geujak beuet, jeuet keu wali. Tinggai beuet tarkut ta'allum kabirah. Tinggai beuet desya rayeuk. Meunyoe meunan ureuëng hana jak beuet, han jeuet keu wali. Ahli nyan hana geujak u haji, gobnyan ka mampu hana geujak u haji, pasék geucit. Meunyoe meunan meusti teukeudi wali hana beutôi, ék sah nikah. Meunyoe hana sah nikah, peue ipeubuet? Zina. Ya, nyoe nyang cukup le keujadian lam gampông. Geubeudôh yah hai meugeuseumayang, tan na ureuëng lakée aneuëk geupeukawen ju. Geupeukawen geudang ganya wali. Hana sah wali, saban ngon tan wali cit, hana sah nikah. Meunyoe meunan Teungku, geutuléh bak undangan, "Hadirilah pernikahan anak kami." Sebenarnya yang beutôi kon pernikahan anak kami, hadirilah penzinaan anak kami. Neujak hai u rumoh lôn kusie leumo dua boh, keuneuk peuzina aneuk miet rumoh. Alah takheun meunan. Ha, meuzina teuk. Nyoe keuh model-model nyoe Teungku. Ka tujoh boh aneuk miet i rumoh imeuzina. Itanyoe nyang na deuh zina ta lam rumoh jih bunoe. Tapi lam rumoh tanyoe dum masya Allah. Meunyoe nyoe cerita di Beurangong nyoe na keujadian lagèe nyoe peue hana? Meunyoe lôn kheun cit ka neugelawa kèe-kèe ngon batèe. Ci seumiké siat, na, bèk seumiké keu rumoh gob. Rumoh tanyoe na ka model nyan, ka tapeuzina aneuk teuh. Tanyoe han sah jeuet keu wali, nyan keuh paki Teungku taubat pada Allah. Maka musirran ala zina han geutueng doa malam nisfu Sya'ban. Salam, au aqal walidain, durhaka terhadap dua ibu bapa. Nyoe kok seuréng tadeungoe ceurita nyoe, Teungku, durhaka terhadap dua ibu bapa. Nyoe watèe lôn peugah lagèe nyoe, nyoe geutanyoe nyang tuha-tuha ban tawoe cit bak aneuk teuh tapeugah, na kadeungoe peugah dakwah Teungku Wahid Glam. Dak ka teuôt-teuôt lôn. Itanyoe tapeuingat aneuk bèk teuôt geutanyoe, itanyoe tuwoe teuh nama teuh cit. Nyoe tanyoe nyang ka rayeuk nyoe paki cit, tanyoe nyang ka jeuet keu ma gob, itanyoe pih na ma droe teuh. Itanyoe nyang ka jeuet keu yah gob, itanyoe pih na yah droe teuh. Lôn tanyong bak droeneuh, padum droe ureueng chik tanyoe? Ureueng chik tanyoe padum droe? Dua. Peuet. Kok jai ureueng chik teuh? Ureueng chik tanyoe meunyoe tajumlah ngon dua-dua, peuet, limong droe ureueng chik, nam droe ureueng chik teuh. Toh ureueng chik tanyoe Teungku? Nyang peurtama ureueng chik nyang menyebabkan secara adat lahé geutanyoe u donya. Mak geutanyoe ngon yah tanyoe. Secara adat gara-gara geuhnyan kan? Nah, hakikat droe bak Allah, maka na ureueng lheueh meukawen hana aneuk. Nah, tapi secara adat, ya, dua geuhnyan, ayah tanyoe ngon mak tanyoe hasil kerja sama yang baik, lahirlah tanyoe. Nyan ureueng chik teuh, ka tabok, nyan ureueng chik. Alheuh nyan na ureueng chik nyang geujok aneuk geuh keu geutanyoe. Droeneuh ureueng inong nyang ka geujok aneuk gob nyang agam na geujok droeneuh, lakoe neuh. Nyan mak tuan, yah tuan, nyan ka ureueng chik teuh. Boh meusti teukeudi meunoe Teungku. Kamoe agam, pluk meukawen ngon droeneuh, pluk meuninggai droeneuh. Nyan ngon mak tuan, ngon mak neuh, jeuet meukawen? Han kan? Sampai pajan han jeuet meukawen? Seulama-lamanya, meunyoe meunan nyan ureueng chik teuh. Meunyoe meunan durhaka keu ma keu yah teuh jih, nyan mak tuan durhaka cit. Sampai geupeuhuköm bateue ju huköm Tuhan. Sampai han jeuet meukawen lé barangkajan, padahai ma gob awai. Tapi dudoe karena ka tacok aneuk geuhnyan, ka jeuet keu ma geutanyoe. Itu orang tua kita. Meunyoe meunan ka dua boh yah di tanyoe, yah droe teuh yah tuan, mak droe teuh mak tuan, ka peuet. Na lom ureueng chik nyang beutôi, nyang hakikat droe ureueng chik. Ureueng chik sebenarnya ureueng chik nyang peuseulamat geutanyoe ban dua boh teumpat, dunia dan akhi. Soe? Nyan keuh gurèe teuh. Nyan gurèe teuh ureueng chik, durhaka ngon gurèe u langèt jeuet po. Maka nyoe keuh peunyeubab kadang-kadang han item malém teuh tabeuet. Dum na ramé ureueng beuet di Seulimum. Dum na ramé ureueng beuet di Lam Bateuk. Dum na ramé ureueng beuet di Ulèe Titi. Dum na ramé ureueng beuet di Mudi Mesra Samalanga, di bak Abu Kuta Krueng, bak Waled nu. Andai kata mandum geupeumalém lé Tuhan, alah lé Aceh nyoe Teungku. Meuribèe ka ureueng beuet di Seulimum, sangkira malém mandum Teungku, han lé Banda Aceh nyoe Teungku, tapi teunyata uroe nyoe cukup payah bak tamita Teungku. Pakon han item malém nyang keu awak nyan? Ngon ma durhaka, ngon gurèe durhaka. Hana doa gurèe. Ibeuet i dayah ka glah tujoh, iseumeubeuet iwoe u gampông kujuri main bola sagai pakèk lé gob. Di dayah ka jeuet keu ukul that hebat, ka i dayah ka padum boh glah iseumeubeuet, teuh iwoe u gampông rupa-rupanya tukang rah-rah glah bak keudè kupi tika. Hana pat ipakèk lé ureueng gampông. Durhaka ngon gurèe. Ka le that keujadian. Na i Banda Aceh nyoe na ureueng nyang teungoh ipujoe-pujoe lé ureueng, jipeurayeuk-rayeuk lé ureueng. Rupanya dudoe teret, bum, rot, sampoe uroe nyoe hana ipakèk lé, gara-gara durhaka ngon gurèe. Mamen na tanyong soe bak lôn takot, ka hana teumeung woe lôn takot peugah. Meuteumike keudroe neumeuleukeut lôn teuk. Uroe jih kon tilop-tilop icôm lé gob. Uroe nyoe meujaroe han item com lé. Durhaka ngon gurée, durhaka ngon ureuëng chik. Nyan, meunyoe meunan Teungku ci neukalon. Tanyoe uroe nyoe ureuëng keuramat, lakée meuah. Nyang na deuh keuramat, meunyoe tanyoe Banda Aceh soe nyang na deuh keuramat? Meunyoe tapeukeue keudeh u Aceh Selatan nyang na deuh keuramat, Abuya Muda Wali jameun keuramat, Abu Ibrahim Waila keuramat. Padahai lam rumoh geutanyoe lhée droe ureuëng keuramat. Nyoe bak ureuëng keuramat lhée droe nyoe nyang jareueng tanyoe meudoa. Soe ureuëng lhée droe nyan? Nyang peurtama mak tanyoe, nyan mak teuh keuramat. Ridallah fi ridal walidain, sukhtullah fi sukhtil walidain. Rida Allah bak rida ureuëng nyan, murka Allah bak murka ureuëng nyan, bisa mengundang murka Allah gara-gara ureuëng nyan. Dua. Soe? Nyang peurtama mak tanyoe nyang keuramat. Nyang keudua ayah geutanyoe keuramat. Nyang keulhée soe? Droeneuh ureuëng inong lakoe keuramat. Lakoe droeneuh bék lakoe gob. Nyoe kan jareueng that neuyue meudoa bak lakoe, ci jareueng. Tanyoe nyang keureuja meusi na tabuka keudè, dak meudeh teuh beungoh taneuk beurangkat, taneuk jak meukat. Ci teugom jaroe mak, khum teugom mak, com bak jaroe. Com bak muka geuh. Mak, neumeudoa keu lôn mak, beuseunang ku. Geukheun lé mak kajak laju keudeh beukaya ijo keuh. Teunyata watée geumeudoa beukaya ijo, lheueh nyan ju ék tabloe incin nyang batée ijo. Alheuh nyan ka ék tapeugöt rumoh tacét ijo. Alheuh nyan ban tabloe moto, moto ijo. Bajée, bajée ijo. Panyang mata-mata di ijo. Doa ureuëng chik. Ci yue meudoa. Tajak beuet peugah bak mak, "Ayah, mak, neumeudoa keu lôn beumalem ku mak." Geuseuôt lé mak ngon ayah, "Kajak aju, teuh ka malem kawoe singoh." Ci tes ju sigoe meunan. Doa. Doa gurée pih lagée nyan, geukheun lé gurée, "Jak aju aneuk meutuwah, doa lôn ngon kah." Uma kok beres nyan. Droeneuh ureuëng inong ngon lakoe, ci teuwoe rumoh cit, na tom pernah droeneuh neucok jaroe lakoe cit lakée meuah, na pernah keujadian neumat jaroe lakoe kan, ci neuwoe teuk neutes, neukhum neuteugom jaroe lakoe, neubeuet beumanyang. Neupeuduek bak ulée. Na deungoe? Neubeuet jaroe lakoe beumanyang, neupeuduek bak ulée, bék bak ulée lakoe geutumbok neuh. Neubeuet jaroe lakoe neupeuduek bak ulée droeneuh. Neukheun bak lakoe, "Ho neuh, nyang hôi bang keu lakoe, bang. Neumeudoa keu lôn beujeuet keu inong salihah, lôn beuasoe syeuruga." Seuôt lakoe, "Beujeuet keu inong salihah gata beuasoe syeuruga." Neuseuôt, "Amin, ya Allah." Na tom keujadian droeneuh lagée nyan? Na? Ah, nyang na ci dong keunoe ukeue ineuk poto. Pat takue. Nyan lakoe neuh keuramat. Geuseuôt lé ureuëng inong beurangong, "Teungku, lakoe lôn hana geuseumayang, ék keuramat, Teungku?" Keuramat. Hai, kok patéh keuramat, model-model nyan keuramat. Makiban cit keuramat droeneuh beuna lungkai-lungkai beuna iku. Lakoe tanyoe keuramat, keu soe keuramat? Nyan keuramat pribadi, khusus keu peurumoh. Khusus keu peurumoh. Itanyoe ureuëng agam, nyan peurumoh teuh khusus keuramat tanyoe keu peurumoh droe teuh, bék peurumoh gob. Bék tapeukeuramat umum tanyoe. Bék nanti watée woe malam ka tamong bak peurumoh gob, bék mayang-mayang lôn keuramat. Ya hambo ngon geulungku lé peurumoh gob, gadoh keuramat teuh. Maka, "Ayyu imra'atin matat wa zaujuha radin anha dakhalal jannah." Bila maté sidroe ureuëng inong, ureuëng inong nyan meureumpok ridha lakoe, ureuëng inong nyan tamong syuru. Nyan, eu tamong syeuruga droeneuh ngon ridha lakoe, kon ngon ibadat. Kon ngon ibadat neutamong syeuruga, ibadat nyan keuwajiban neuh, neupeubuet. Tapi kunci daripada ibadat droeneuh ureuëng inong nyang na lakoe bak ridha la, ya. Yoh gohlom tameukawen, syeuruga geutanyoe diyueb tapak aki mak teuh. Al jannatu tahta aqdamil ummahat. Syeuruga di bawah telapak kaki ibu. Yoh gohlom meukawen. Watée ka meukawen, nyan syeuruga droeneuh ureuëng inong yub tapak aki lakoe. Nyang keujeuet tageuboh tapak sigoe-goe neutheun. Bam keunong tapak, bék beungéh-beungéh, neuteugom ju bak tapak, neueu, deh lakoe keupeue ka eu. Keuneuk eu syeuruga leumboi padum keunong garahai kubeudôh. Itanyoe agam pih bék woe tajak tes ndeuk. Peugah na ka deungoe dakwah Teungku Wahid peugah, ya, syeuruga yue tapak aki kèe nyan theun syeuruga Meulayu. Kon meunan makna. Meumaknanya ridha, ridha di maya. Hai, meunoe lôn keumeung peugah. Meusti tanyoe peureulèe silop, silop gob ibloe sijuta teungoh silop. Cukôp galak teuh keu silop nyan, cukôp hawa teuh keu silop nyan. Han ék tabloe silop nyan. Silop bak aki gob. Na neutu'oh cara ngon ibi silop nyan? Ngon ureueng po silop beugok akai. Teuh meureumpok ureueng po silop nyan tagusuk-gusuk bak ruang rumoh, masya Allah. Kok ganteng droeneuh, cukôp lagak droeneuh. Droeneuh memang cukôp gak akai. Lam gampông nyoe hana ureueng paleng gak akai. Cit droeneuh paleng gak akai. Mana meusiploh goe tapeugah-peugah meunan kai-kai nyang putai lé kah ka pujoe-pujoe lôn. Keu na nyang kupike lôn trok bak silop cukôp lagak. Ngon neubi keu lôn lé. Cok teuk thot ha. Ka tagusuk-gusuk kiban geubi. Meunan cit nyang tamaksud syeuruga ngat meureumpok syeuruga, beumeureumpok ridha lah ngon lakoe beugöt. Talayani lakoe beugöt. Teungoh-teungoh malam tacukéh lé lakoe neupajoh bu. Soe lakoe kèe diabetes. Neupajoh ju lom, peue neuk pike that keu diabetes. Neupajoh ju keudeh. Pi bèk tamah ngat bagah maté nyoe. Bukai lé, panyang meunyoe taceurita. Meunyoe meunan, ho ka trok ceurita, durhaka terhadap dua ibu bapa, han tamong syeuruga. Soe lom, awin namam, namimah. Hana geutueng doa malam nisfu Syakban. Na tu'oh namimah? Meupat. Nabi Allah Adam nungku kan gara-gara geupajoh boh khuldi geupeuteubiet lam syeuruga kan? Na tom deungoe ceurita nyan kan? Hana lôn peugah lé teubak ka tom. Pakon teubiet Nabi Adam lam syeuruga ngon Siti Hawa? Irayu lé Iblih. Irayu lé Iblih yue pajoh boh khuldi, geucok Nabi Adam lé Allah ngon Siti Hawa geupeutreun geupeugöt donya, geupeutreun lam donya. Watèe geupeutreun Nabi Adam, Iblih geupeutreun cit. Watèe geupeutreun Iblih keunoe u donya, Iblih u laôt ijak. Phon that, meunan treun u donya jak ju u laôt. Peubuet Iblih u laôt jak keumawé, kon. Puta cit tugaih Iblih nungku, jak peugah bak eungkôt lam laôt. Ipeugah lé Iblih, "Eungkôt, eungkôt. Nabi Adam ka geupajoh boh khuldi, Nabi Adam ka keunong murka Allah, Nabi Adam ka teusut pakaian syeuruga, Nabi Adam nyan ka keunong kutok Allah." Jak peugah bak eungkôt lé Iblih. Bah ideungoe lé eungkôt, rata jak peugah eungkôt ban saboh laôt peugah. Beudôh eungkôt nyoe peugah bak eungkôt jéh, eungkôt jéh peugah-peugah, mandum, mandum ka peugah-peugah. Supaya bèk panyang beurita nyoe, Allah geukalon eungkôt meunan akai, nyoe pasal tanyoe, sifeuet eungkôt galak peugah-peugah, geucok eungkôt, ciap, geutarek lidah lé Allah, geupinah lidah. Nyang keujeuet makhluk Tuhan lam donya nyang hana lidah, eungkôt. Uleue meucabeueng lidah. Leumo, ubit silop Swallow lidah. Keubeue, ubit silop Mirado. Tapi eungkôt hana li, nyan kalon. Maka ureueng nyang meuupat di akhirat geupinah lidah lé Allah. Di akhirat geupinah lidah. Di donya geupeukreueh lidah. Pajan geupeukreueh? Watèe peubuet watèe manoe droeneuh. Hana keu kah sigoe-goe sapeue neuseuôt. Parak teungon. Watèe maté. Watèe maté geupeukreueh lidah kok ya teuh. Beudôh Teungku Imum jak peuratéb, "La ilaha illallah." Padahai meunyoe roh tateumeung kheun nyan, "Man kana akhiru kalami la ilaha illallah, dakhalal jannah." Meunyoe tateumeung akhé kalam teumeung kheun la ilaha illallah, cit ka tamong syeuruga. Tapi gara-gara na meuupat kheun keu gob macam dum, watèe keuneuk maté geupeuratéb Teungku Imum, "La ilaha illallah." Teuhah babah, teusét lidah. Iteubiet su lam babah. Oh. Beutôi Teungku Imum peue ok, ma keu ok. La ilaha illallah. Iga nyang mata that. Oh. Teungku Imum ok, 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 ka bunoe ka. Jadi maté pahan kèe honda-honda kok pakai. Gara-gara meuupat, meunyoe meunan ureueng meuupat han geutueng doa malam nyoe, malam nisfu saboh teuk bèk panyang that. Nyang keuterakhir, au qati'ur rahim, ureueng peuputôh syedara, nyang memutuskan silaturahmi. Nyan, nyoe ureueng nyan han geupeutamong, han geutueng doa cit malam nisfu Syakban. Geupeugah lé Jibril bak Nabi Muhammad. Nyoe ceurita Nabi Muhammad bunoe keunan geusujut bak binéh bukét. Nyan geuceurita. Maka bak pintoe syurga meutuléh, "La yadkhulul jannah qati'ur rahim," han tamong syurga ureuëng nyang peuputoh syedara. Maka hadirin yang berbahagia, ubé nyang ka lôn peugah tanyoe nyan, nyang ka geupeugah lé Jibril bak Nabi Muhammad, ureuëng meusihé, ureuëng beurmusoh-musohan, ureuëng jieb minuman arak, durhaka keu ma keu yah, ureuëng meu-upat, ya, ureuëng meuzina, nyan mandum, ureuëng pajoh riba lom, nyan pih han geutueng doa malam nisfu Sya'ban, "Fa inna haula'i la yughfaru lahum hatta yatubu wa yutraku." Mereka itu tidak akan diampunkan Muhammad hatta yatubu, sehingga mereka taubat, tataubat, wa yutraku, dan meninggalkan. Bék lé tapeubuet ata nyan. Maka mulai malam nyoe, nyoe malam nisfu mi, woe u rumoh enteuk, nyang na mak, nyang na yah, lakée meuáh dosa bak mak ngon ayah. Neupeumeuáh dosa lôn malam nyoe. Nyan meunyoe jeuet sira sabé-sabé teutangga neusira neuwoe neumumat-mat jaroe, neulakée meuáh, neupeumeuáh dosa lôn malam nyoe. Meunyoe droeneuh ngon lakoe hai mi meutuwah bék tuwoe malam nyoe. Sira neuwoe hai mi meutuwah. Neuteugom maju lakoe neuh, tapi lakoe droe bék lakoe gob. Lakée meuáh neupeumeuáh bang, droeneuh bang ka tujoh boh aneuëk ka tanyoe dua teuh bang. Bang, geutatreb ka tanyoe dua teuh. Seulama 17 thon ka bang tanyoe dua teuh. 17 droe ka aneuëk miet. Hai nyang ka 17. Atau kon 20 thon ka bang dua ka tujoh ka awaknyan. Le that keukurangan lôn bang. Sabé-sabé droeneuh uroe malam jak mita raseuki lôn di rumoh bang, ku éh-éh keudroe ku. Tapi droeneuh ya Allah, kupeuhék droeneuh bang neujak u laôt lam angén lam ujeuen bang. Neuék u pulom lagée bunoe ujeuen siuroe hana keureuja droeneuh bang gara-gara lôn. Neupeumeuáh dosa lôn bang. Nyak mita péng uroe malam neupuwoe u rumoh neumagun magun bang. Padahai nyak pajoh beuseunang watée neupajoh beumangat até neuh, tapi teunyata até lôn magun seuring that-that salah bang. Kadang-kadang tabeue, kadang-kadang roh saboh sak kuboh sira u dalam. Sebab hana kutu'oh selera droeneuh bang. Neupeumeuáh dosa lôn. Lakée meuáh. Ha, meunan. Nyan keuh tapeusuci droe teuh bék na lé dosa, watée tanyoe ka suci, barô ukeue nyoe tasambot buleuen suci. Maka tamong lam buleuen suci, bu ureuëng suci. Lagée tanyoe jak u tanoh suci. Sigohlom tabeurangkat u tanoh suci, tapeusuci nyang peurtama tapeusuci tuboh dan tapeusuci harta, barô tajak u tanoh suci. Maka na ureuëng teugeujak u tanoh suci, hana suci tuboh geuh, trok keudeh meuwét-wét di tanoh suci han geuteumeung tawaf. Ladôm na ureuëng trok u tanoh suci, sisat geuh mi meutuwah. Na nyang model lakée meuáh lôn peugah cirét, geusibuleuen cirét di tanoh suci. Hana geuteumeung ibadat mi meutuwah. Maka tajak bak rumoh gobnyan tatanyong kiban ibu hajah seulama di tanoh suci, nyoe pat ciriek atawa kubloe Arab. Ciriek geujak peuleumah, keupeue ciriek? Ka brat that tatanyong geujok cilak saboh nyoe cilak keu kah. Kan bak neupeubuet kiban, nyang pat ie zam-zam bék ôk. Rupanya trok keudeh sisat, na nyang trok keudeh gadôh péng, nyang keu nyan buet keudroe geupakan, harta hana suci, tuboh hana suci, maka han mabrur. Haji geuh han mabrur. Tanyoe pih lagée nyan, tuboh hana suci, talôb laju lam buleuen suci, maka puasa hana fungsi keu geutanyoe. Gob theun deuk, tanyoe theun deuk, theun deuk. I gob deuk na manfaat, i tanyoe deuk hana sapeue pih. Nyang na ka keuciret sagai lam puasa. Lheueh puasa tapeugah nyoe barô mangat badan, kuciret lam puasa sibuleuen. Kiban ciret gadôh tameumpeuen lam buleuen puasa. Ka, nyang meunan hadirin yang berbahagia, jeuem tanpa terasa, 12.30 lewat 5, ka droeneuh hana eu jeuem. Iroe ku cit nyang ka kukumiet ka bunoe kan. Tanyoe ka berada 12.05 minit waktu Indonesia bahagian Beurangong. Sebagai penutup, tabeuet jaroe tameudoa, geutanyoe ahli sunnah wal jamaah nyang jeuet beuet jaroe, neubeuet jaroe. Kadang na aliran laén lam kawan nyang han jeuet beuet jaroe, neubeuet punggong na woe. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد ولك الشكر كما ينبغي لجلال وجهك.